Fof meɗen ɗo. E jaa on hewtino. Payku saare ngal, payngal labbal ngal, nantungal innde, payngal ngal nanda e ɗeya payle. Fof no salmina yola kanko en fof meɗen ɗo. Ɗo yafini addugol o image ɗo. Monsieur Bano Sow, o responsable des affaires politiques de l'UFDG. Article mo africaguinée.com ɓe relayi. Ɗo waray Bala Samoura noddi Bano Sow. Wo Bano Sow no waɗi yewtere ka siège de l'UFDG. O wowli fii manifestation force vive on en Europe, un peu partout. Haray Bala Samoura e Bano Sow ɓe waɗi altercation. Wondema Bala Samoura wi'i mo, wonde yewtere makko ɗon, ça va lui coûter cher, ça peut lui conduire en prison. Voilà, aray assalamu aleykum e mooɗon, fuɗɗoren Samsi Pita. Landoɗen mo simo e jam, kanko e ɓeynguure makko e wondiiɓe makko. Nde hitaande 2025 ɗo, en décidi en accantaa hay gooto. Min o pasanka ka yimɓe ɓen humpitoo ko feƴƴata ka leydi Lagine. Hitaande 2024 nden fop, hiɗen jokki opposition on ɗen wowlude golle maɓɓe ɗen. Halduɗen, fottuɗen, à partir de 1er janvier, kala ko feƴƴi ka Palais Mohammed V, woni ko boni maa ko moƴƴi, en aray wallinanen ɗum jamaa on. Enen en araa fottugol ɗo fii waddindirgol yimɓe ɓen ka hitaande 2025 ɗo. Ay nde hitaande 2025, hiɗen haldi fotti en yeddondiray. Hikka non, hikka ko hikka. Kono non, min, mi woltaa ko watta. Min ko hunduko an ɗo, goɗɗo o sortaaki ko welata goɗɗo dey. Min ɗo mi jaɓataa ɗum. Mi woɓɓe no waɗa commentaire ji. Ɓe wi'i, wo Payku Saare sanjay. Hay gooto juulaali tori Alla, Alla ta sanju. Alla no sanjani jamaa on. Ɗen tori Alla ta gooto luttir paɗal gootal e pantalon gooto e jolokke gooto. Wi'uɗen jamaa on. Ko jokkuɗen ko fii yo sanju, naa fii yo ronku sanjude. Tagaaɗo si sanjaali ka o woni boobo, haa o woni mawɗo, o woni taafu. Tagaaɗo ko yo sanju fewndo o wona keso. Yimɓe ɓen loototo, yimɓe ɓen gosoto. Kono ɗum faali ɗon jooni no mi wowlan on ko mi ɗaɓɓu penaale ɗe alaa waɗde Lagine mi wowla, ɗum gasataa. Wowlan ɗen jamaa on. Hiɗen heɗii laamu ngun, ɗen heɗii opposition on. Kala ko waɗi, enen en wolnay jamaa on, ko ɗum ñalli, ko ɗum hiiri. Ka ɗon sikkude hannde kadi min mi suusay ko hulɗon kon. Min mi waɗay ko on waɗaali. O waye, wata gasirde non, yaarataa non few. Ɗum en wallinay ɗum to, penaale on wallinen. Goonga kan wowlen, si tawi ɗon wonani waɗo wuyo commentaire, ko atti kon tawo, si en haldii fottugol ɗo, fii feƴƴingol ko feƴƴata kon ka leydi men. Haray ɗen torii jamaa on laykugol e partageugol. Fii honɗum? Fii yo vidéo on débloque. Wonirɓe ka YouTube, hito ngon no laaɓi, son on no moƴƴi, yimɓe ɓen no jenti, laykeji ɗin hino ɓeydi. Fii honɗum waɗi si desuduɗen ɗum ɗo? Woɓɓe no telen Konakiri, ɓe aray ka Facebook ga, ɓe inna hito ngon moƴƴa, hito ngon no begude. Sa ari ɗo a tawi ɗo no begude, ko yaa dogu direct, yaara wa uttere ndangu, hewta, n'est-ce pas, ka YouTube, winda Payku Saare Officiel. A yi'ay lan ɗon, golle an ɗen ka Facebook no hewta ka YouTube. Haray fof no weltana ko ati kon hino yiida. En attoray Aliou Ba. Mi yi'i taw goɗɗo no windi ɗo commentaire wo vive Aliou Ba. Ko goonga, ko goonga ma, ko goonga ma, vive Aliou Ba haa ka prison. Onon, vive mon on no yurmi. Onon on wallay haa goɗɗo haa o soke, wi'i on marsi. Ay jooni enen en walli Aliou Ba o hewti ka kaso. Jooni hay so o ñaamay ko yo eɓɓane, kala ko o watta ko yo eɓɓe. No jooni enen hiɗen jooɗii ka yaasi, ɗen inna vive Aliou Ba. Ko mi anndi boni, goonga no muusi goy, goonga no metti, goonga no satti, kono en wowlay goonga. Ɓe wi'i aduna on no ɓurda. Sa yi'i Aliou Ba hannde, waɗi yontere hannde, yontere mo ka prison. Haani ɗen jooɗii ɗen wi'a ɗo, vive Aliou Ba! Ko min sanji. Kako ko woni ko waɗde mi woni wowlude. Goɗɗo wowlay ko woni kon tun waɗde. Yon CNRD soodii mo. Honto CNRD mari coggu an? Ka ɓe soodan. Jooni on accay goonga kan, wowlon fenaande nden. Hannde enen fof en coobii ɗo Aliou Ba, en kellanii mo, e wi'i himo wakkili, siga makko alaa. Jooni non en accii haa CNRD nangii mo. Naɓii soki. Ɓe wi'i ɓe kondanay mo duuɓi 2 kaso. 2 ans de prison. Haani ɗe wi'a ɗo ko sursis, wanaa sursis. Ko sursis, wanaa sursis. Enen ɗoo, hay fus en apportanaali Aliou Ba. Aliou Ba wakkilike fii men. Aliou Ba piirani en. Aliou Ba sacrifiike fii men. Aliou Ba wakkilike. Kono enen ko honɗun waɗanɗen Aliou Ba? Menen o blogueur. Menen ko men waawi ko wowlugol ɗun men eti. Men wowla jemma, men wowla ñalorma, men wowla piiji ɗin fow. Jamaa on yi'a. Kono fus o waɗaali. Rien. Jamaa no inna ton gooto maayantaa goɗɗo. Ɗon ko non woniri goy, min ɗun fow mettataa lan. Ko e laawi amen wonɗo rewde. Jooni non si tawi gooto maayantaa gooto, mo kala yo heƴu ka mun. Mo décidi ɗaɓɓugol laamu, ko yo on tigi wakkilo. Sokegol no ton, piyegol no ton, lettegol no ton, détruisegol no ton. Hannde Aliou Ba no yurmi. Si ɗun feƴƴii, e ndari en tawi, enen e Mamadi Doumbouya sama kala lanni koy. Sama kala lanni. So on sikki sama kala no hakkunde mon e Mamadi Doumbouya, wallay billahi on yi'ay. Na fenaande ko mi woni on haalande. Ko réalité wonɗo feƴƴude e leydi Lagine ndi. Kala sikkuɗo, kanko e Mamadi Doumbouya pagaay no hakkunde maɓɓe. Wallahi, enen tigi en ndorto ndaaren ko feƴƴata kon nde hitaande 2025. So yeddi konngol gootol ngol mi yewtata on, o yi'ana e hoore mum. Hanki ndaaruɓe live am ɓen fof, mi haalanno on vision maɓɓe on ko wona yeddondireede ka Palais Mohammed V, ko fii no Aliou Ba condamniree. Parce que oo ɗoo ɓe décidi ɓe yagginay mo. Ko ɗum woni objectif maɓɓe on. Sa innaama hannde ko peuple on hoolorɗaa, a alaa finkaari, a alaa fus sinaa peuple on. Si tawi on peuple ɗon abandonni ma, haray ko hombo wontata? Haray ko hombo wontata? Donc, haray min mi piiranta e gooto de. Min non mi wowlay ka hunduko an ɗo. Min ta gooto habboran feragol hayre. Ta gooto habboran dartagol finkaari. Min mi wowlanay on ɗum de. Min si ko ɗum hoolorɗon lan, yo on tigi waalo maaya. Mi watta ɗum, mi watta ko nandi e ɗum. Min hay baaben an ko hoore an ɓuranimmi. Min, si neene an darike ɗaa ko hoore an ɓuranimmi, miɗo yiɗi neene an haa. Kono min mi fenanaali ma dey. Min mi waɗataa ko waɗatammi kon. Min ɗum c'est clair. Ɗum mono faalaa maayay, mono faalaa weltoo, mono faalaa wonana. Min ko, min mi wolantaa goɗɗo ko mi waɗataa. Min ko welataa mi o ko hoore an ɓuranimmi taw. Ɗum yo laaɓan kala wonɗo lan ndaarde. Ehe, c'est clair. Ɗum na fii yo goɗɗo welto de, min ta gooto habbo lan miɗo feri hayre. Min Paykun Saare. Min ta gooto habbo lan miɗo ƴetti hayre darti mo finkaari. Mi watta ɗum. Min tout passe dans la tête. Min fof ka hoore an ɗo feƴƴata, na ka hoore goɗɗo de. Min mi yiyata ta goɗɗo waɗu ko faalaaka. Faalaaɗo o, laawol ngol no udditi, yo yahu. Menen, men haalanii on ko fewndii kon, ko honno wonaa yaareede. Si on jaɓii, jokkon mi, mi jonna on laawol. Si on jaɓaali, dartoɗon ndaaron. Ee, ɗum na fenaande dey. Min mi jooɗotaako ka ɓutti min e goɗɗo yaha waɗa gere. Laamu ngun hiɗen faalaa fota. Kono ɓe jokkuɗon ɓen e hoore mun alaa yaade ton. Kamɓe tigi ɓe inni ɓe yahataa. Ɓe inni ɓe yahataa. Ɓe inni ɓe yahataa. Ɓe wonɓe waɗande ɗo fof commentaire o, viens au combat. Inneɓe kamɓe yo ɓe yaltu. Na mi yiiɗo goɗɗo no waɗa ɗo déclaration ji fenaande. Ɓiɓɓe worɓe ɓen hannde, ɗen fof ɗe reeni ɓe. Enen na en bandi, na en détruisayɓe, na en yimɓe ɓe anndanɗaa hoore ma, faalaaɓe laamagol. Goɗɗo wolnay on goonga tun, ay ɗon waywa yarɓe tikila, hara ɗon avance. Ɗum na affaire Dumbuya ni. O, ko wonɗen ko wolde ɗo, ɗum no dépasse Dumbuya. Ɗum wona problème Dumbuya ni. Ko problème men enen tigi. Enen tigi mari problème. Ko enen wino faala laamu ka. Ko ɗum mi faala on anndintinde. Na Dumbuya de wino faala laamu. Ɓii woɓɓe nen na ɗo ɓe reconnaissa Dumbuya à partir de 1er janvier. Min ni fenaande ɓuraali. Nde no fene, buy nun nay, ko nara mo kala no anndi fenaande nden. Min ni le 31 décembre, transition lannay ma opposition o. Yimɓe ɓe yeddi. Ɓe yeddimmi. Min ni, ah, hara ɓe no yi'aynoo ko mi yi'aynoo kon. Hara ɓe no yi'aynoo ko mi wolanaynoo ɓe kon. Kono ɓe meeɗi o wi'ude, hoore huɗaaɗo saggataa e kuusaasi. Ko e sagale wonata. Hoore, c'est-à-dire, nde ɗa wolana goɗɗo ko annduɗaa foti, haray ɗon fota hakkil. Min ni on 31 décembre, fuy feƴƴataa ko mi yi'i ɗo ko. Fuɗɗi ɗon ɗo waɗugol vidéo ji an ɗi honko hankaare min ni, ok. Ɓe wi'i ñalaande ko woɗɗi woo nde hewtay. Ko wontiri yeeso bono laawaaki ndu. Tagaaɗo si tawii a wowlante. A jentotaako, a nanataa, a yi'ataa, a faamataa, a lorroto. Ɗun ko ko laaɓi non. Ñalaande ko nde woɗɗi o nde hewtay. Kala ñalaande ko nde woɗɗi nde hewtay. Foti non, nde dannaajo no kambana piyoori wo, hara mo mari pinka, hara kay na kural gootal, ay wonde danna no woopa. Haray ko honɗun prépara, pus, rien sina penale, sina penale. Ɗon non sa woni contre beebi no oma. Hakkunde Allah a yi'ay. Ɓe wi'i no gerdeede. No gerdeede non. No gerdeede koy. No gerdeede. Hara wanaa ka fenaande. Voilà. Haray ko ati kon. E fii dandugol hoore men tawde yetta Allah. Wi'en alhamdulillahi rabbil alamin. Fuɗɗoren o vidéo wi'ugol Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa salli. Ay kala ka innde Allah tawaaka en tawaaka. Allah tagi en mantori en, Allah tagi en bungini en, Allah waɗani en hakkille e noppi, Allah waɗani en ko wi'etee ko faamondiral e pottal. Yo Allah faw en jam, enen bolondaaji jentondirayɗi. Miɗo du'anoo weltanoo kala sennditoowo vidéoji an ɗin, nokku kala ka o woniri, fuɗɗori ka TikTok, ka Facebook. Allah dande wowlugol ko tawata wanaa no du'anoo yaarude. En aldi en fotti ɓe sukaaɓe fulɓe. Woɓɓe ɗaɓɓude laamu, fewndo ɗo. Hay gooto Dumbuya hecca. Ah, Dumbuya na bappa mon na koto mon. Dumbuya ɓuraa on kadi doole, na ɗum wi'uɗon? Laaɓay. Dumbuya holli. Wo pagay lanni e leydi. Kala ɗaɓɓoowo laamu, tawi ko hunduko tun holori o sokay mo. Ɗum o laaɓani on instruction on ko hombo jogitii mo ko Bala Samura. Ɓe wi'i kala ɗaɓɓoowo laamu ka leydi Lagine. Tawi ko hunduko tun marɗa, alaa bus. Wi'ugol ɓe ŋoolori yimɓe ɓe. Ɓe ŋoolori kaari e kaari. Wo ɗum lanni Lagine. Kanko Bala Samura o nodduno inneteeɗo Bano Sow. Bano Sow ko hooreejo ka UFDG. O holli on, o holli on honɗum. O wi'i men nanii hiɗon faalaa noddude manifestation. Telen Lagine ɗo haa Europe. O wi'i Bano Sow, si min Bala Samura min maayaali, ndi liwlitaaka e hoore an. Ɗum kutete, wa si tawi goɗɗo ƴetti kiniin. A maapoto, ɗum yonirte no muusiri. Ndaarɗen tawɗen ko ɗum woni goonga, hay si welataa en. Ndaarɗen tawɗen hannde, enen hiɗen kambana goɗɗo o daɗa, kono Bala Samura kambantaama daɗa. Terte wi'ugol ɗo on demandar mo, min taw windu ɗum ka page an ɗo, min taw naata e problème ji mon ɗin de. Penaale ko Allah meƴƴi e mon kon, non. Accu mi itte ɗo fewndo, min ta gooto aru winda ɗum ɗo. Min kala faalaaɗo wolde si kadi haalaaji, ta aru wola ɗum ɗo de. Taw on fawan ko Allah fawi on kuddi kon. T'es bloqué. Min gooto fawataa lan nambara mum. Kew, wolgol ko eɓɓi waɗataa en, min taw aru windon ɗum ɗo. Onon déjà, c'est-à-dire, o yaara e omission, o yaarata réalité. Ƴettoowo armu no wowla. Kono woni siga ɗe penaale mo. Hay bareeru on waawataa hekkinde ko, hee, no yurmi. Yaltee ɗon, yaltee ɗum nan. Yaltee ɗum, yaltee ɗum, few, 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 few. Taw aru windon ɗum ɗo ka page an ɗo. Faami, mi yiɗaa ɗum de. Tagaaɗo e wowlu ko anndi waɗay. Kono argol winda ko anndi hay ko fenaande, har no anndi hay nokku ti, wonde ƴettata armu, kere ɗa hewtani ɗum. Armu ko hewtantee ɗum, ɗum naa fii ente. Ɗum naa fii mon. Ɗum naa fii mon, o hewtaali ɗon taw. Voilà, neɗɗo hewtaali e huunde, o duwaaka wolde fii mayre. Voilà, na yon ari ɗo ukkondiron jama on de wolon penaale. Men haari diya mo e penaale mo. Menen taw yollu men e ɗum. Lagine ɗo, no hollira non, na titre foncier baaben hay gooto. Lagine fow no fota. Na ɗum wi'uɗon, yahe. Suma on annday. Faami. Jooɗo ɗo wi'a o coup d'État kalum, accu an kadi mi itte ɗo, feni. Ah, yimɓe fenooɓe. Ko ɗo yawɗon beppanɗo yimɓe penaale. Wi'uɗon yimɓe ɓen. Hi haray, militaire radié dans l'armée se rallie aux forces vives pour faire un coup d'État. Boro, mi holla on ɗo goɗɗo no waɗa ɗo fenaande yurmunde. Holla on ɗo nani. A yaray ko ma jama on yi'a piiji ɗin si fuɗɗoɗen. Ndaare ɗo nani. Ɗo buy balɗe mun no lanni. Kono ɗum no laaɓani mi, mi holla on ɗo. Holla on ɗo yurmi, jooni mo yiɗa wono fesa. No hollito, wayyo ne nan jara. Wayyo Allah. Holla on ɗo haaju. Ko laawaaki. E sorry. Holla on ɗo. Lan ɗo huunde nani. Holla on ɗo déclaration waɗɗo on coup d'État. Regardez, regardez, prêtez, mettez le cœur. Holla ndo waɗɗon coup d'État Conakry. Moi, Saliou Yacine Sow. Oh, ouais, non, non, fii Allah, fii Allah, fii Allah, fii Allah. Sa yewtay ɗo, ta yewti innde yette sojo dey. Fii Allah. Innu tun Saliou Sow on itta. Regardez, ino. Ino ɗo buy itteteeɓe, ino. Fere ino fof compte ji fii bloqué. 283. Heɗe nani. Mi yii comédien jo, c'est-à-dire, mi yii comédien jo Lagine hari mi meeɗa yiide siga oɗo. Regardez. Moi, Saliou Yacine Sow, fonctionnaire guinéen. Numéro matricule 283 182 C. Nouveau président de la République de Guinée, président du mouvement Union et Entente, MUE, MUE, chef de l'État, commandant en chef des forces armées guinéennes. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. He, fenanaali ma. Min, mi ko ɓeyta source d'information. Eh, notre maman Tanti Kadiatou Momo, bonsoir. Tapote. Eh, min na fenande wona e, min ni o, mes infos là. Wallahi, je les mettrai sur le public. Pas parler, pagaille. Je les mettrai. He, mi haalani on, kala ko feƴƴi ka palais. Hannde kadi mi wona contre hay gooto. Personne. Personne. Min ka président on ɗon Cellou Dalein Bessi Bara, mi wonana Paul, mi wonana Pierre. Hannde kadi mi sokka peɗa. Ɗum lanni hakkundeeji men. Wi'ugol jamaa on no naatiri ni no, ɗum c'est fini. Hannde kadi kala marɗo hunduko, kala inɗo no mari sekko, yo on tigi yaltu woola. Ɗum woni nder to. Menen gooto lorrata men. Voilà, mi holla on oɗo, oɗo no tawa e waɗɓe coup d'État ɓe Dumbuya hirsata ɓen ɗe balɗe ɗo. Si ɓe yii mo, ndaare, regardez. Moi, Saliou Yacine Sow, fonctionnaire guinéen. Ah. Numéro matricule 283 182 C. Nouveau président de la République de Guinée, président du mouvement Union et Entente, MUE, MUE, chef de l'État, commandant en chef des forces armées guinéennes, je jure devant Dieu et devant le peuple de Guinée, avec l'aide de Dieu, de remplir selon mes moyens et dans la mesure du possible, de remplir à partir de l'instant, mercredi 1er janvier 2025, de remplir les fonctions de président de la République de Guinée, chef de l'État, chef suprême des forces armées guinéennes. Je jure, s'il plaît à Dieu, de défendre et de protéger les Guinéens et Guinéennes, civils et militaires, et d'aller aux élections. Que Dieu me bénisse et que Dieu bénisse la Guinée et les Guinéens. Je vous remercie. E oɗo wo ko kamɓe waɗi coup d'État Dumbuya. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. He, petit, rêve no weli, rêve no weli, rêve no weli, rêve no weli. Pourquoi je vous montre ça? Ça, c'est le premier. Maintenant, je vais vous montrer son discours encore. Parce que oɗo, ɓe récupéri mo taw. Ɓe duufay mo, duufande lutteteende filleede. Tu vois, ko ɗum ɗo woni naatugol hoore mum e problème, anndanɗaa hoore ma, tu vas jamais s'en sortir. Regardez, deuxième vidéo. Barre 2025, barre MUE, barre PRG, barre SGG. Portant dissolution du CNRD, suspension de la Constitution et organisation des pouvoirs publics en République de Guinée. Le président de la République de Guinée, vu la déclaration portant prise de pouvoir par le mouvement Union et Entente, MUE, et l'armée guinéenne, ordonne. Article 1er, le Comité national du Rassemblement pour le Développement, CNRD, est dissous. Article 2, la Constitution est suspendue. Article 3, les pouvoirs de la République sont détenus et exercés par le président de la République, chef de l'État, commandant en chef des forces armées. Article 4. Le président de la République est souverain dans la conduite des affaires de l'État. Article 5. Le président de la République crée et nomme aux emplois civils et militaires de l'État et met fin aux emplois civils et militaires de l'État. Article 6. Il est institué la fonction de vice-président de la République de Guinée. Article 7. Le vice-président de la République de Guinée est nommé par décret du président de la République de Guinée. Article 8. Le vice-président de la République de Guinée veille à la bonne application des décisions prises par le président de la République de Guinée. Article 9. La présente ordonnance qui abroge toute disposition antérieure contraire prend effet à compter de sa date de signature, sera enregistrée et publiée au Journal officiel de la République. Fait le 1er janvier 2025, signé le président de la République de Guinée, Saliou Yassine Sow. Décret D/01/2025/MUE/PRG/SGG, portant nomination de hauts cadres à des postes de responsabilité. Le président de la République de Guinée, vu la déclaration portant prise du pouvoir par le mouvement Union et Entente, MUE, et l'armée guinéenne, vu l'ordonnance numéro 1/2025/MUE/PRG/SGG du 1er janvier 2025, décrète. Article 1er. Les cadres dont les prénoms et noms suivent sont nommés aux fonctions ci-après. 1. Vice-président de la République de Guinée, le colonel Mouctar Kaba, alias Spartacus, numéro matricule. Non, ce pays-là est plongé dans une panique même. Écoutez, hein. Écoutez, c'est-à-dire, c'est le commandant des forces spéciales qui parle, Spartacus. C'est-à-dire, les gens là, tapotez, je vous dis, on a des infos à vous mettre. Pagaille la nelendi. Famille, ko CNRD dessous, millions. Cette fois-ci là, vous allez comprendre. Il y aura des hommes parmi des hommes. Et on vous met seulement, vous allez comprendre. 27 336 G, précédemment commandant du groupement des forces spéciales, est nommé vice-président de la République de Guinée. 2. Président du Conseil national de transition, CNT. Le général de corps d'armée David Haba, numéro matricule 18 255 G, précédemment directeur de cabinet du ministère de la Défense nationale, est nommé président du Conseil national de transition, CNT. 3. Premier ministre chef du gouvernement, le général de corps d'armée Ibrahima Sory Bangoura, alias Bis, numéro matricule 17 000 G, est nommé Premier ministre chef du gouvernement. 4. Ministre d'État, secrétaire général de la présidence de la République, le général Aboubacar Sidiki Kamara, précédemment ministre de la Défense nationale, est nommé ministre d'État, secrétaire général de la présidence de la République. 5. Garde des Sceaux, ministre de la Justice et des Droits de l'Homme, Monsieur Algassimou Diallo, précédemment procureur de la République de Guinée, près le tribunal de première instance de Dixinn, est nommé garde des Sceaux, ministre de la Justice et des Droits de l'Homme. 6. Ministre de la Défense nationale, le colonel Sa Alphonse Touré, numéro matricule 18 818 G, précédemment commandant du bataillon autonome des troupes aéroportées, BATA, est nommé ministre de la Défense nationale. 7. Ministre de la Sécurité et de la Protection civile, le colonel Sékou Tidiane Camara, numéro matricule 15 616 G, précédemment coordinateur général des renseignements, est nommé ministre de la Sécurité et de la Protection civile. 8. Ministre des Affaires étrangères, de l'intégration africaine et des Guinéens établis à l'étranger, le général Namouri Traoré, ancien chef d'état-major général des forces armées, est nommé ministre des Affaires étrangères, de l'intégration africaine et des Guinéens établis à l'étranger. 9. Ministre de l'Environnement et du Développement durable, le colonel Karamoko Kamara, numéro matricule 18 084 G, précédemment commandant du bataillon du quartier général BQG, est nommé ministre de l'Environnement et du Développement durable. 10, ministre des Postes, Télécommunications et de l'Économie numérique. Monsieur Mamadi Doumbouya, précédemment directeur général de l'Autorité de régulation des postes et télécommunications, ARPT, est nommé ministre des Postes, Télécommunications et de l'Économie numérique. 11, ministre conseiller spécial du président de la République. Le général Édouard Théa, précédemment ambassadeur extraordinaire et plénipotentiaire de la République de Guinée près la République de Guinée-Bissau, est nommé ministre conseiller spécial du président de la République. 12, ministre conseiller à la sécurité nationale du président de la République. Le général Ibrahima Baldé, ancien haut commandant de la gendarmerie nationale, est nommé ministre conseiller à la sécurité nationale du président de la République. 13, ministre conseiller chargé de mission à la présidence de la République. Sont nommés ministre conseiller chargé de mission à la présidence de la République le général Bachir Diallo, précédemment ministre de la Sécurité et de la Protection civile, le général de division, deuxième section Bala Koivogui, numéro matricule 18000 G, le colonel Philippe Magassouba, numéro matricule 22680 G, précédemment conseiller militaire près de la Compagnie des bauxites de Guinée, CBG, le colonel Ousmane Timbo Barry, numéro matricule 21329 G, précédemment commandant adjoint de la première région militaire, le commandant Ali Kamara, numéro matricule 39586 G, ancien chef des opérations du groupement des forces spéciales. 14, chef d'état-major général des forces armées. Le général de division aérienne Ahmed Mohamed Wouri Diallo. Ko fenaande. Numéro matricule 21862 G, précédemment inspecteur général des forces armées, est nommé chef d'état-major général des forces armées. 15, chef d'état-major général adjoint des forces armées. Le général de division Abdoulaye Keita, numéro matricule 17664 G, précédemment chef d'état-major de l'armée de terre, est nommé chef d'état-major général adjoint des forces armées. 16, commandant du groupement des forces spéciales. Le lieutenant-colonel Elhadj Baba Barry, numéro matricule 26705 G, précédemment commandant adjoint du groupement des forces spéciales, est nommé commandant du groupement des forces spéciales. 17, commandant adjoint du groupement des forces spéciales. Le lieutenant-colonel Apollinaire Bangoura, numéro matricule 25059 G, officier chargé des opérations, instruction du groupement des forces spéciales, est nommé commandant adjoint du groupement des forces spéciales. Article 2. Le présent décret qui abroge toute disposition antérieure contraire prend effet à partir de sa date de signature, sera enregistré et publié au Journal officiel de la République. Fait le 1er janvier 2025, signé le président de la République de Guinée, Saliou Yassine Sow. Je vous remercie. Ordonnance. An si Bala Samura hendike ma. An si Bala Samura hendike ma. Tere ben kullun kun. Andi, lui-même, il sait pas dans quel effet il est dedans même. C'est-à-dire, ɓeɗo si nangama. C'est-à-dire, lui-même, actuellement là, Allah walla mo hara ko woni wadde ngi sama kala yi makko ɗo, Allah walla mo hara na la Guinée o woni. C'est-à-dire, o, ça sera publié au journal officiel. Menen men feƴƴinanay jama on. Famine, on a tous les dossiers. Imaginez maintenant, celui-ci là, quand on le prend, il va lire l'air. Il va lire l'air net. C'est-à-dire, ko ɗum waɗi mi wi'i, kala wi'ɗo leydi laamaaka yo waɗu pagaye ndaara. Ni ɓe activi bouton de recherche o. Quand on le prend, wallahi, Afrique va voir ça. Je vous le garantis. Bon, min ko ani min mi kon fow, ko ko ari o inni ko Sow o yetta ko. Parce que hannde mi yaali yette soojo opposantjo e ndi leydi Lagine. Haa hannde mi yaali yette soojo wonɗo ɗaɓɓude laamu Lagine. Je n'ai jamais vu ça. Ndaari ko o huwi ɓe yette sooɓe. Yette sooɓe nganndaama. Déjà yette sooɓe goo no nder ga ɓe wi'an ka maninkaajo ta wowli innde yette sooɓe nder ɗo. Parce que yetta ɓen so kañum haajaaka e o birdi birdi mon. Vous savez, il y a beaucoup de personnes qui rêvent comme ça. Buy no ga hino reevude. Buy no ga, ko ɗum waɗi hanki mi wi'i on e nder live on, yalte rêve on. Sabuna Mamadi Doumbouya n'a pas pris le pouvoir au rêve. Rappelez-vous aujourd'hui, le CNRD est prêt pour se maintenir au pouvoir. Déjà min mi haalanii non ɗum ato hewtude hannde. Ato hewtude hannde min ni on CNRD ɓe ɓe yi'uɗon ɗo. Force de résistance ittoowo ɓe alaa. On faami ne? Alaa. On faami? Alaa ittoowo ɓe. Parce que ittugol ɓe ka laamu no lanndi ko wiyetee kon plan stratégique. Pullo Fuuta non en alaa plan stratégique depuis 1958. Enen tawo yimɓe men ɓen, ko ɓe faalaa hettirde laamu ngun kon, objectifji ɗin no woodi. Dans ce pays que nous vivons depuis des années, en ƴettay tout résumé e nder ɗi duuɓi tati ɗi waɗɗen ɗo enen e Mamadi Doumbouya e lebbi. So on ƴetti depuis le 5 septembre, le pouvoir était dans notre cœur. Mais lorsque le leader se trompe, ko problème artanta peuple on. Pourquoi on a appelé les gens de rester à la maison? Sabu manifestation hanki no waɗi, manifestation suuɗitiiɗo. Mo men jaɓaali, woɓɓe de jaɓaali yaltingol. Mi holla on ɗo manifestation on, vous allez voir. Ndaron tawon no yurmi. C'est déplorable. E nder manifestation on, hanki, je pense que c'est dans ce téléphone-là que je vais montrer ça. Hande bimbi, ɓe interpellé ɗo 11 familles. 11 familles. Tawo ɓe fuy bonna. Accee lan noddugol, s'il vous plaît, parce que je suis pas prêt pour prendre des gens ici. Je vais montrer ça, vous allez voir. No yurmi. Ɗin familleji ɗon hara fuy bonna. Je vais montrer ça, vous allez voir. 11 familles. Regardez. Regardez. 11 familles. Voyez-vous? 11 familles ɗo, ɓe interpellé ɓe. Ay ko fulɓe. Mi wi'i ndaarane hoore mon ko dandata on kon. Ɗon sikkude ko samakala. Ɗon sikkude ko samakala mo woni on haalande. Je m'avais prévenu ko ɓe prépari kon. So jokki o mission ɓe tampinay jama on. Parce que quand on vous dit opposition on Guinée, so mal vu, c'est clair. Opposant ɓe Guinée ɓen, ɓe alaa doole ittugol Doumbouya. On a longtemps analysé ça. Les arrestations arbitraires ne s'arrêtent jamais. Fii honɗun, ino ɗo min na mi yaltini ɗi article on, ino ko Média Guinée. C'est écrit clair, noir sur blanc. Ino, o windi haa laaɓi. On no woodi Guinéen ɓe ɗo, sont pas informés. Ko tuma waɗi o, ɓe anda. Ko ɗum waɗi, moi, je suis pas là pour que yo rasiro. O faami? Ko fii yo jama on andu, ko on woni réalité, on woni fenaande. Faami? Woodi yimɓe ga ɓe mérita ndaarugol en hay seconde gooto. Dans ce cas, communauté men on, hay saasiɓe ɓen, ɓe relâché. Hannde depuis Aliou Ba nanga, est-ce que o yii coordination Haali Pulaar on no prononce o nder ton? Goɗɗo yii? Ha? Est-ce que goɗɗo yii coordination Haali Pulaar on no ina, oɗo nangama ko hoore tooñe, jama on no duwa toraade yo oɗo accite, si tawi goɗɗo e mo yii. Aliou Ba hannde, on kontay opposant woɓɓe mo ɓen defandude fii yo accite. Plupart peuple on, jama Guinée wonɓe ndaarde ɓen, ɓen ɗon e hoore mum abandonni Aliou Ba. Ce qui me fait mal, c'est de savoir que Aliou Ba hannde ko nii ɓe naɓirta mo, ɓe adda, ɓe naɓira mo, ɓe adda. Regardez, hein. Jooni ɗo itti le 2, ɗo que le 7 janvier. Le 7 janvier ɓe inni ɓe artiray mo ka tribunal. Faaminen? Le 7 janvier ɓe inni ɓe artiray mo ka tribunal. Jooni ɗum ɗo fof Aliou Ba, haray mo ka maison centrale. Depuis alkamisa feƴƴuɗo, Aliou Ba nanga hannde waɗi yontere. Jooni ɗo kadi haa le 7 janvier, haray mo ton. O artire kadi ɓe inna ɓe renvoyé. No anndi ɗon non ɓe ko 30 minutes ɓe jaɓi yewtere nde waɗa. E nder on 30 minutes ɗon, ko ɓe wi'i hiɓe fayi mo kaso 2 ans. Duuɓi 2. Fii on ɗum, fii fankingol mo. Fii ta o yaltu o wowla. Fii ta goɗɗo yi'u programme makko. Hannde non, wanaa Aliou Ba tun goy visa. Mi haalaniino on min e faldere njanɗunde no fokkitani o parti UFDG. Hanki mi jonno principe ji, ko ɓe faala barirde ɗi parti ji kon, he woɓɓe no fiddi quoi. Allo? Anndi mi blokay numéro ma, abbo mi walle. Jooni, jooni, jooni. Woodi yimɓe noddima ɓe insisti, tu les bloques directement. Voilà. Sokka juuɗe ɗum. Hannde o parti UFDG mo yiɗon ɗo, janvier ɗo, ɓe waɗi plan waɗugol mo dissoudre. Woɓɓe mon non ɗo o woltaako goy. Anndi mi haala non kadi ɓe kondanay Aliou Ba hanki ka vidéo an. Woɓɓe mon yeddi. Min ni ko Kayra Sewru miɗo anndi. UFDG d'ailleurs, résistance on existande kadi la Guinée. UFDG, ko ɓe woni innugol ɗo, meɗen waɗi ɗo fédéral, meɗen waɗi ɗum, meɗen waɗi ɗum. C'est-à-dire, Mamadi Doumbouya a terrorisé ça. Je rappelle, certains fédérales n'ont pas de force. Bloqué. Kala nodduɗo lan, mi jonnal numéro makko. Tu es bloqué aussi ici. Ah, très bon. Dans ce cas, je rappelle, UFDG, Labe, e hoore mum, ɓe terrorisi no programme maɓɓe on ton. Mamou, UFDG arno renouvelugol fédération on ka woni ɗon. C'est maire on ɗon, préfet on, wi lattaako. On faamine? O wi lattaako. Pourquoi je le dis aujourd'hui? UFDG, ce qu'il devait comprendre, Mamadi Doumbouya woni prêt liɓugol on parti ɗon. Jooni on hannde so ndaari, ɓurɓe ɓen iwde ka UFDG yahi ko CNRD ɓuri ɗuuɗude. Fewndo ɗo ni à l'amiable ko min humpiti. Hooreeɓe UFDG bus no négocier de fii o gouvernement wi'eteeɗo gouvernement d'union nationale. Et vous allez voir ça. C'est là-bas que vous allez comprendre. Parce que ɓe fankuɓe fop ɓe ñaami. Ɓe ɓe yottondo fof no fanki. Ɓe ñaami. Ɓe jaɓaali ñaamugol ɓen fop. Ɓe menasama. Je vous dis ça aujourd'hui. C'est-à-dire, so yii hannde, depuis quelque temps, il y a 2 mois, il y a certains membres de l'UFDG. On a demandé ko fii honɗum ɓe alaa arde ka parti. Woɓɓe e maɓɓe wi'i men, "Non, kaari no waɗde ɗum ɗo, kaari no waɗde ɗum ɗo." Kono, beaucoup parmi vous seront déçus. Parce que Mamadi Doumbouya, o waɗi plan makko on encerclé, o liɓay gouvernement Bawuri on. So liɓi on gouvernement Bawuri, o waɗay gouvernement d'union nationale, tawa si ɗon tawa, son tawaaka, tawaɗa. Parce que hannde kadi ko alerte ji wonɗi très fiable mi woni on joɗɗinande ɗo. Seede non ɓe décidino liɓugol parti ji politique ɗin. Ndaare parti ji politique marɗi ɗin tati doole la Guinée. Quand on prend l'UFDG, l'UFR, n'est-ce pas, et le RPG. D'ailleurs, RPG, déjà ɓen ɗo fof hoore maɓɓe fof no soka, fof no anndi. UFDG hannde, président parti on e hoore mum, o waata artude ka leydi la Guinée. Non, c'est clair pour tout le monde. Kala kadi wonɗo défendude on parti ɗon, ɓe menacii mo à partir de l'instant. Mi haalan non, à partir de 31 décembre, sama kala lannay. Bala Samoura menacii ɓen ɗon fof, wii ɓe kala yaltuɗo ɓe nangay mo. Maintenant, au cours des manifestations, tous les leaders, parce que ko goonga wonɗen haalude, no metti non kono ko goonga. Hannde ndaare leader ɓe ɓen fop, conduisaynooɓe manifestation, tan Alpha Condé, wala nelan ko mbo woni la Guinée, ma wonɗo nder ton. Dis-moi tel. Parce que ko laaɓi. Ko en jaɓu, ko woni ko waɗde ka leydi men. Dites-moi, ɓe hooreeɓe fof FNDC. Wonnooɓe la Guinée tan Alpha Condé. Ko hombo woni ton? Dis-le, une telle personne, tous les membres de FNDC qui étaient en Guinée, qui conduisaient les manifestations. Honto ɓe woni? Hannde Foniké Menguè, porté disparu. Billo Bah, porté disparu. Habib Marwan, porté disparu. Tous les présidents de parti exilés. Je vous avais dit, Mamadi Doumbouya a un agenda de Paul Kagame. Quand vous prenez tous les médias, les radios ji ɗin, télé ji ɗin, haala nan ko radio hombo woni wolde hannde? Ko radio hombo woni wolde hannde e nder leydi Lagine ndi? Fuɗɗori Espace, Fim, Juma, fof ɓe fermi. Tout le monde voyait ça. On n'était pas ailleurs. On était, c'est-à-dire tout le monde attendait un jour, ko le 31 décembre. Min non ko fenaande. Parce que rien n'était préparé. Maintenant, ko mi innata communauté fulɓe ɓen. Taw jaɓu hay gooto associa image mum e fenaande. Sinaa ɗum kala associaɗo e mum, a heɓoyay problème mo a waawataa yaltoyde. Parce que Gineeɓe ɓen, ɓe ɗowtete haa nanngeɗaa, ɓe dartoo ɓaawo. Sinaa ɗum hannde Aliou Ba mo wonde ɗen noddude on Sonko. Aliou Ba mo jooɗiɗen halduɗen fottuɗen e wonu ɓaawo makko sutenen mo, hannde en accitii mo ka. O faami? Hannde en accitii mo. O faami? E oɗo o Doumbouya n'est plus président, ɗum ko fenaande. Wallahi ko fenaande. Kala wiiɗo ma ɗum o fenane. Mo wiima Lagine laamaaka, yon tigi tippi ton dara. C'est-à-dire, c'est quelque chose de très clair. Na huunde nde anndanɗon hoore mon, ko huunde rêve non, ma huunde tawonde e ko wowlugol tun. Enen alaa doole ɗe Doumbouya mari ɗen. Puissance mo Doumbouya jogii on, Pullo Fuuta alaa on e nder leydi ndi. Alaa ɗum e nder leydi ndi. On alaa, et puis on trompike. Alpha Condé haalanno, ancien premier ministre jo ardotaako si tawi ko système makko woni dogude. Alpha Condé no anndi ko woni kon feƴƴude au sein de mouvance, mo anndi ko woni kon feƴƴude au sein de l'opposition. Alpha Condé avait dit, je ne laisserai pas la Guinée dans les mains des anciens premiers ministres. Doumbouya, le moment qu'il a pris le pouvoir, il avait dit, il y a des anciens premiers ministres qui ont détourné. Il avait un agenda bien placé. Hannde mo joɗɗinima ɗo landike ma. Ko honɗum Cellou Dalein mari ko ittira Doumbouya? Quand on te demande ça, qu'est-ce que tu vas dire? D'ailleurs, neɗɗo on, o waawataa artude ka leydi makko. Ɗimmel ngel, honɗum holluma ɗum ɗo no waawi ittude Doumbouya? Wallahi. D'ailleurs, les gens ont compris, anndi, wano le 1er janvier. Yimɓe goo essayé no waɗugol pagaille au niveau de l'axe. Tama o yii ko feƴƴi kon. Ɓe felli woɓɓe, ɓe wari woɓɓe, ɓe matraki woɓɓe. Ko huunde laaɓunde. Finir, c'est loin de finir. Anndi kon duwa ɗen faamude tawo. Min mi faala yo on anndu ko honɗum wona ɗon piirande. Ko on ɗen piirande hari ko fii yo Cellou Dalein laamu. Hannde point ji 95% lammina ɗin Cellou Dalein Doumbouya tout nettoyé. Mais dis la vérité. Dis la vérité, tu vas voir. Anndi onon ko fenaande welta on. Entre vous et Doumbouya, c'est pas comme Alpha Condé. Moi, je vous dis ce que vous ne voulez pas entendre. Moi, je vous dirais que la vérité reste ici. C'est-à-dire, quand vous parlez d'une dictature, quand vous parlez de la criminalité, ɓurɓe men hakkundeeji men ko yimɓe criminel ɓe. Ko yimɓe criminel ɓe. Sa yingoyno ina ɗo na dessous Doumbouya. Jooni comme Doumbouya est dessous, montrez ça au pays. Il faut que les gens savent. Il faut que yimɓe ɓen annda ko honɗum woni goonga, ko honɗum woni fenaande. Manifestation waɗaama ɗo contre Alpha Condé, hannde ɗum ittaali Alpha Condé. C'est un simple civil. On waawaali waɗugol manifestation, itton président civil. Ko président jo wonɗo militaire, jogiiɗo commandement, ko waton ittude. Senndire sama kala e soobe. Fenaande ittata Doumbouya, rêve ittata Doumbouya. D'ailleurs, c'est-à-dire, vous n'êtes même pas contribué dans ce pays. Il faut qu'on le dise. Hannde, min taw ko mi mari ko mi conseil a ndaarooɓe lan ɓen. Parce que min, kono mi haalanta. Ko mi anndi ko min ko ɗum ɗon nafata on, ko ɗum mi haalanta on. Un, hannde kala leader jo pullo ma leader jo wonɗo ɗaɓɓude laamu, o alaa plan déstabilisugol Doumbouya. Duuɓi 3 wonaa balɗe 2 e. Duuɓi 3 wonaa balɗe 2. C'est quelque chose de clair. Enfin, hannde so ndaari hooreeɓe UFDG ɓen, ko ɓe maapi kon, ko ɓe aani kon, c'est-à-dire ɓe faala dandude hoore maɓɓe naɓeede kaso. Ko woni on faamaali, ko woni on faamaali. Hay Doumbouya itta wonaa pullo laamoto. D'ailleurs, c'est ça que vous devez comprendre. Ko ɗum duwa ɗon anndude. C'est-à-dire hannde en piiruno fii yo Alpha Condé changé. Alpha Condé piira, Allah waɗi ko saati, o itta tawi na pullo arata. Gooto abbanol ko Doumbouya. Min ni on, prépare ɗen. anndude ko ittata lanɗo on kon si ari hara ko pullo ardoto. Ko ɗum taw wonnoo plan on. Kono ɗum taw on faamaali ɗum. O faami? Yimɓe ɓen faamaali ɗum. Jamaa on anndaali on vérité. Ma hannde, so ndaari depuis 1958 à nos jours. Depuis 1950 à nos jours. Haa hannde, pullo heɓaali plan ɓattagol hay e gouvernement o neeɓa. Meeɗaali waɗde. Men en anndaa défautji men ɗi. En anndaa erreurji men ɗi. En anndaa compétence ko waɗi ko ƴettugol laamu ngun. Tant que en faamaali ɗum, en yanngoto lutten e opposition, toujours yimɓe sorto, yimɓe tawta, yimɓe piye. Faiblesse ɓuraa ko wonɗen waɗde ko ɗo Aliou Ba. C'est déplorable pour un jeunesse guinéen. No yurmi. Ko ko wonɗen waɗde ɗo Aliou Ba, ça c'est être traître. Ko en traître ɓe. Mais en yiɗaa kan goonga. Aliou Ba hannde ko ñande o waraa ɗo wo, ma ñande o maayi ton wo. Yalten ɗo wi'e, ɓe warii Aliou Ba, ndaari ko ɓe waɗi mo. E arale ko enen woni hauteur. Parce que Aliou Ba, il s'est battu pour nous. Au moins, si tawi Aliou Ba yahi place Sonko, enen kadi wonen place Sénégalais ɓe. Kono est-ce que ko ɗum waɗɗen? Enen ko yimɓe naafigiiɓe. Billahi, wallahi, tallahi ko yimɓe naafigiiɓe. Hannde en puusi Aliou Ba, haa o naati prison. C'est pour cela, dans ces vidéos précis, min ni, batti président Cellou Dalein hootaali, mais il a pris expérience. Cellou Dalein, il s'est autoproclamé président de la République. Comme mo yaltuno défendi valeurji makko ɗi. Onon ɗon jooɗii ɗo, ɗon inna Allah walla on. Kene ko onon tun Allah tagi. Ko onon tun Allah yiɗi. Qur'aana ko on to windi piirane fii laamu aduna. Jooɗee sikkon laamu ko fii laakara, laamu ko fii aduna. Naa fii laakara dey. Ça, je vous dis ça. C'est-à-dire, Pullo Fuuta senndindiraali soobee e samakala. En tant que vous êtes là, yimɓe no fenana on, goɗɗum no prépara, ɗum waɗay. Mais imaginez, jooni waɗay lebbi jeenay bientôt, depuis Foniké Menguè majjina. Lebbi jeenay. Hombo suusi wolde? Communauté internationale ko woloranoo kon. Comme CEDEAO, Union africaine, Nations Unies. Ce qui est déplorable, hannde, ko mi yi'i kon ka Palais Mohammed V ɓuri lan ŋalɗinde. Ambassadeur Amérique on, ko kamɓe wi'i woy ɓe resuteni Doumbouya. Allez voir. Ambassade Amérique on. Ƴeewe ndaaro. Si ɗon faala mi holla on ɗo kadi article on. Si ɗon faala mi holla on ɗo article on. Ambassade Amérique on, woy ɓe suteni Mamadi Doumbouya kadi. E fii ko fokkintindi waɗugol kon. Vous nous disiez que, voilà, il y a la Nations Unies, il y a ça, il y a ça. Fof ko fenaande. Fof ko fenaande. Je vais vous montrer ça, vous allez voir. Parce qu'il y a d'autres même, quand ils ne voient pas, ils se rassurent pas. Je vous montre ça, vous allez voir. Regardez, il y a d'autres articles. Regardez ça. Regardez. Amérique, ambassade maɓɓe on. Kamɓe tigi ɓe ari ɓe koynte kon corps diplômé on. Ari inni a meɗen sutenu ma kadi Mamadi Doumbouya fii ko fokkintinɗaa kon ɗo. Mais regardez, c'est quelque chose de clair. Si tawi onon ɗon anndi goɗɗum, hewti anndaade. Ko la Guinée nii. La Guinée na e télé woni na titre foncier goɗɗo. On faami, si tawi goɗɗo no yeddi, la personne n'a qu'à aller voir. Parce que la réalité est différente de la propagande. You know, ça est là. Allez voir. Allez, non, allez voir. Voilà, ça est là. You know. Oui, c'est-à-dire, les États-Unis renouvellent leur engagement à se tenir aux côtés de la Guinée. Poro. Tawi non hannde ko ɓe hoolorno ɗon. Yo wallito en. Maa yo sutenu en. Inni on ko enen tigi immoto. Jonnindira juuɗe. La Guinée ensemble, si waawa yude. Ɗo mi fenanaali on. Ay 31 décembre feƴƴi, vous allez comprendre encore. Rien que la vérité dans notre pays, ça sera du pire. Très pire. Parce que enen en wonaali prêt. En wonaali prêt. La suite vous dira. Kala ko mi wowlani on ɗo. Prenez, notez, et c'est ça qui va venir. Mamadi Doumbouya, si ɗon faala, toroɗon Allah, yahon faamondiron. So on woopini ɗum, menen kala ko feƴƴi men haalay. Tout ce qui passe là, nous on va vous dire ça. Na fiyo goɗɗo weltoy, mo no faala fettay, mo no faala maayay, parce que ce qu'on voit, il y a rien qui va changer, sauf qu'on vous dit la vérité. C'est-à-dire ko ɓe suuɗi on ko, mi aray mi haalana on ɗum. Kala ko ɓe suuɗi on, maa kala ko ɓe waɗani on ton penaale, mascarade ko beppale. Moi, je vous dis ça, ɓe fenay. Fus ɓe ɓokkana Dumbuya si na jooɗagol e na o reconnaissa pouvoir makko. Si o reconnaissa pouvoir Dumbuya, est-ce que ça dérange que Dumbuya dirige? Parce que, tout simplement, déjà ko Dumbuya woni reconnaissa on goy. C'est ça même que les Guinéens doivent savoir. Andi, ɗa doit faamude si tawi ko an woni reconnaissa goɗɗo, e si tawi ko goɗɗo woni reconnaissa ma. D'ailleurs, Doumbouya, il avait dit, il a dissous le FNDC. Regardez ça, il a dissous le FNDC, il dit il reconnaît plus le FNDC. N'oubliez pas, hein, Doumbouya avait dit que par son ministre de l'administration territoire, Ibrahima Khalil Condé, o wi, si tawi partiji politique ɗin respectaali règlement ko ɓe wi ɓe kon, waray ɓe reconnaissa ɓe. Mais regardez la vérité. Jooni non to ɓe waɗi partiji ɗin dissous, nde ñande kadi arton, wi on pay ko Saare haalanno on ɗum. Je l'avais prévenu Aliou Ba, min ni ɓe condamnay mo. Woɓɓe men, woɓɓe ɓe wi, non, c'est pas vrai, no naatiri ni, no yaltiri ni. Ça va venir. Vous allez voir avec vos propres yeux. E kadi kala yaltuɗo, si ɓe nanngii ma, si ɓe waraali ma, o ɓe gaañete. Parce que menti en dordu ko ɓe arata waɗugol ko yimɓe ɓen. Tu vas voir. Pullo Fuuta non min ko mi wiyata ma, d'ailleurs, ndaaru no dandira hoore ma. Parce que tagaaɗo on o defandi huunde wo si o daɗi. Tagaaɗo on piirani laamu wo si o daɗi. Tagaaɗo on o piirani objectif wo si o daɗi. Si tawi tanke a daɗaali a wata dandude. Pullo Fuuta e ɓaali leaderjo laamotooɗo, tawoowo, il est compétent de la Guinée. La Guinée wanaa fii Alla lamminta de, wanaa fii Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. La Guinée a naatay e laawi lamminay ɗin si laamoɗaa ɗon. La Guinée a hewtay dans les points ko lamminta maa ko. So ndaari, ko fulɓe njelo wara, hani pullo laamaaki. Toujours, je comprends la faiblesse de certaines personnes. Ɗon anndi a yaltugol wowla goonga, ça donne d'autres mal. Mais ce n'est pas mal de vous dire la vérité. C'est-à-dire, goonga kan, ko kan ɗo waawata luttude entre jamaa on. Wanaa fenaande nden. Ɓawto tawi ko fenaande jokkuɗen, na laawol lamminayngel en ngol, depuis 15 ans, enen ɗen piirude, ɗen maandi, en laamaaki. Si ko goonga jokkunoɗen, haray no en laamike. Billahi wallahi tallahi. An a jokkii huunde, duuɓi 15. Tawi a heɓaali nden huunde. Ah, mon frère, ko fenaande jokkuɗaa. Wallahi si tawno ko goonga, Dumbuya, o ƴettaali temps makko on fii laamagol la Guinée goy. Alpha Condé, lorsqu'il a fait le coup d'État à Dadis Camara, ƴettaano temps si o laami. Je vous dirais que la vérité est là. Goonga kan no ɗoo, Pullo Fuuta wonaali prêt wonugol président de la République. Ko wonɗen prêt ko fii poste wonugol ministre. Ça, je vous dis ça. Mi buy no addana lan ɗoo fotooji affiche ɗin ɓaawo Dumbuya au niveau de Palais Mohammed V. Oui, ko goonga, Pullo Fuuta heɓaali poids laamagol. Kono non si tawi ɗoo e laamu feƴƴungu ngu fop, fuɗɗori Sékou Touré, naɓi Lansana Conté, naɓi Dadis Camara, naɓi Sékouba Konaté, addi Alpha Condé. Depuis ɓee ɗoo fop, ɓurɗo waɗde fulɓe ka administration mun ko Dumbuya. Je le dirai ici, carrément. Hombo waɗi ɗoo? C'est-à-dire, imaginez de quoi je vous parle. Ɓurɗo waɗde ɗoo fulɓe administration. Hay si tawi ɓe représentaali yimɓe maɓɓe ɓen. Parce que d'ailleurs, avoir faible ko jooɗagol haa neɗɗo mum waɗee ko boni. Ko jooɗagol haa waɗa ko neɗɗo mum ko boni. Dumbuya, enfin, e administration ji feƴƴuɗi ɗin fof, si no saatino, si no saatino, hara opposant ɓe fulɓe ɓen wanaa fowɓe ɗum. Si no saatino jonnugol laamu pullo ko Dumbuya. Ah, ɗoo Alpha Condé. Alpha Condé, déjà dans ses déclarations que je lis sur sa page, hay si tawi piiraama haa Dumbuya wi wo ko Alpha Condé artata. Ane ɗum. Mene ɓeɗa waawi dartaade ɗum. Il faut qu'on lui dise la vérité. Alpha Condé warɗo combien de personnes dans notre communauté? Ɗon yiya ɗum ɗo fof ɗo watti hoore mon feetuɓe. Ndela yiya woɓɓe no ina ɗo Mody Sori a raison. Mody Sori Bari. A, c'est-à-dire, Mody Sori Bari ɗo. Ɓe etike ɗo haa giɗo fulɓe naati prison. C'était devant nous, hein. C'était devant nous. C'était devant nous ici. Mody Sori Bari. Ay, yimɓe ɓen contribue parce que min mi fenaande tu, min non ko fenaande. Vous n'avez pas prêté attention. Yimɓe ɓe waɗi mbuuɗi nder ton. Ay ɓe waɗi haa ɓe gayni. N'est-ce pas? Modi Seri Bari hendi mbuuɗi ñaami ɗi. Hannde ko ɓe woni on yaltude ɗo ina no mari kañum no ittira Dumbuya. Ko lande Modi Sori Bari on to ɓe wanno ɗin mbuuɗi, ɗin mbuuɗi ɗi fulɓe ɓen contribue no jokki ɓe. Lande ɗum. Demandez-les, parce que on andi, il faut que les, tant que pullo Fuuta faamaali goonga kan, wallahi en sonjoto. Ɓe maninkaaɓe jogii ɓe laamu ngun ɗo. On waawataa hettirde laamu e junngo ɓe e hoore gere. Wallahi billahi. En waawataa. Parce que anndi, pullo Fuuta on o wonaali prêt waɗugol gere. Si tawi non a wonaali waɗugol prêt gere, a annday ko wiyetee kon plan stratégique. Sa alaa plan stratégique, a waawataa. Modi Sori Bari, ko honto ɓe waɗi ɗin mbuuɗi? Ko mbo nafitori ɗi? Onon ɗo fof onon wonde ndaarde ɗin. Honto ɓe waɗi ɗi? Est-ce que ɗum defandi goɗɗum? Giɗo fulɓe naati ɗo prison. Tawi hay tefugol fii makko, ɓe waɗaali. Hay waɗangol mo enquête ma cagnotte ɓe waɗaali. Ce gars, il est sorti en prison. Est-ce que hannde mo wolde fii politique? Non. Parce que Guinée, enen fulɓe ɓen d'ailleurs, e yiɗa goonga kan. Si tawi ɗen faala laamu, mi fenanta on. Mi fenanta on, eh. On yahay, onon ɗaɓɓo ɓen laamu. Heɓon beelol, heɓon détermination. Accrochon Dumbuya. Soit yahon table de dialogue ko noddi on kon. So waɗaali ɗum, o wonay opposant haa maayon, o memta laamu. Et ce qui est plus mal, je vous dirai ici, c'est-à-dire, o combat mo waɗɗen ɗo fof, c'est un combat zéro. Pourquoi je dis c'est zéro? C'est-à-dire, quand tu écoutes ce discours de Doumbouya, malgré, parce que neɗɗo fof, sa wowli huunde, a wi huunde waɗay tel jour, nde waɗaali haray ko faiblesse. Moi, ce qui me fait mal dans tout ça, ce qui me fait mal dans tout ça, ko ɓe Guinéen ɓe jooɗi, ɓe habbi, woyo Doumbouya wolan ɓe goonga. He no onon ɗon kirɗi. Wallahi, billahi, tallahi. C'est-à-dire, ko ɗum anndirton, nous sommes très faux, hein. Nous sommes pas des personnes vraies. Parce que vrai jo, vrai jo, wata jooɗaade habbo yo fenaande wontu goonga. Wallahi, billahi, tallahi. Vrai jo, wata jooɗaade, mais min nay taw. E piiji tati min miɗo weltani Doumbouya taw. Doumbouya tawi kanko ko woli kon fof o waɗi. Ɗum ko hollugol taw ɓiɗɗo pullo kon woni goonga. Doumbouya wi min mi kambanta on, mi waɗay yiyon. O yalti kadi o wi en, o waɗay sale boulot. Il n'a pas caché ça. Goɗɗo yalta wowlana ma ko watta wi aɗa habbori on goonga. Doumbouya wi tous les anciens reti classe watta ɗo ko feƴƴi kon ka fulɓe. Il a fait. Tout le monde a e nder ɗi duuɓi tati ɗo. Hani onon ɗo jooɗi ɗo, et le 31 décembre est arrivé, on va faire ça. C'est pas vrai. Hannde, marɗen kon poids. Ko ndaarugol, parce que d'ailleurs communauté fulɓe ɓe ngalaa ko wiyetee ko représentant ɓe wolooɓe goonga. Ko ngeenaari ɓe jokki. Ngeenaari yimɓe fenooɓe waddindira. Pour leurs intérêts personnels. Doumbouya ka o ari, il pouvait faire un peu le premier ministre. C'était leur projet. O waɗi, fof yii. Lorsque l'opposition a décidé de s'opposer à Doumbouya, ralliɗen ɓe. Innuɗen, a si go alaa problème, ralliyoɗen opposition o, daarugol leur programme. En pensant que il peut faire quelque chose contre Doumbouya. An e min ɗen anndi opposition Guinée o waawanaa goɗɗum Doumbouya. Hakkunde Allah mo darnima ɗa, hiɗa anndani hoore ma, ko ko sutiɗa ɗo ɓe waawanaa Doumbouya goɗɗum. Parce que fiyano si mi wowli ɗum, si opposant jo wiima fof jooni en acce junngo Allah. Eh, mais si tu poses la question, réponds. Si tawno ɓe waawani goɗɗum Doumbouya, haray ko ɗum ɓe waɗayno. Dis-le ici parce que c'est quelque chose de clair. Et nous, la jeunesse guinéenne, on est perdant. Parce que hannde, mais hannde mo joɗɗinima landike ma. Ko honɗum ɓe waawi waɗugol contre Doumbouya fii ittugol mo ka laamu? Ɓe haalanima CEDEAO wallata ɓe. Ɓe wattan ma Union africaine wata ɓe wallude. O faami? E na Kari a raison ou Kari n'a pas raison. Ce n'est pas ça que nous parlons. C'est-à-dire, faut que les gens sachent. Wi'uɗen ɗe wonani Doumbouya, wi'uɗen e wona, ça ne changera rien dans les projets de Doumbouya. Parce que d'ailleurs, on a compris que l'opposition guinéenne n'était pas préparée pour déloger Doumbouya. Il n'était pas, c'est-à-dire, ɓe opposé que mais ça ne sert à rien. Ça ne sert à rien. Maintenant, ko min sansata, ko min naɓi Aliou Ba ka prison. Min naɓi mo ton. Si tawi Guinéɓe ɓen no faala on, c'est maintenant. Fo yalta e défenda Aliou Ba. Ma ɓi, hombo ɓi huɗaaɗo yaata darano on fenaande? On, c'est terminé. Guinéɓe ɓen daranto gonka. Min na min sanzanta, kono sanzanta hoore mo. Puusen Aliou Ba o yaha ka prison, si ko menen men jottuɗo encourage ko yimɓe fenaande. Anon ɗon huɗaa. Kala yaltuɗo ɗo woli fenaande, menen yaltata démasquer ma, ina ma beppu. Fenaande. On sikkuɗo. Kala sikkuɗo kon ben goɗɗo ɗo. Non, ça c'est fini. Mais on, c'est-à-dire, vous restez à pousser les gens d'aller au mal. On ɗon feeti. Ko fii on non innaali, on innaali yo yimɓe ɓe yaltu, inna yo Aliou Ba yaltine ko yore tooñi o soka. Fii on. On non habbi ɗo. Ko ono suusi waɗugol mouvement Conakry. Si quelqu'un a osé, dites-le. Honto goɗɗo waɗi mouvement au sein de Conakry? Partout à Conakry, ko honto mouvement waɗa? Onon ko fenaande tun welata on. Kala aroowo fenana on, wonana on ko wata waɗde, hara ɗon hooli ɗum ɗo. Fenaande. Awa 2025 ɗo, mi haalani on ko hitaande yeddondiral. Faalaaɗo apprécier, faalaaɗo acca ɗon. Vous n'avez pas de poids, vous n'avez pas de stratégie, vous n'avez pas l'influence, vous n'avez pas le moyen. Kala jooɗiiɗo wi'i, "Allah wallay min, Allah." Onon duuɓi jelu, duuɓi 15 Alpha Condé no yoore mon ɗo. Ɗo wi'a ɗo onon Allah wallay on, haray onon ko onon tun Allah tagi. Haray ko onon tun Allah yiɗi. Ka Qur'aana no windi, Allah no wonani bonɓe ɓen e moƴƴuɓe ɓen ka aduna no moƴƴana ɓen tun wonana ka laakara. Kono onon wowloton ɗo, ko Dieu va nous aider, yaltee ɗum. C'est nous-mêmes, hommes guinéens, duwaaɓe anndude goonga kan duwaa yaltude. Sinaa ɗum hannde arayno Aliou Ba, naa ɗo o fewndi. Ça fait tellement mal de voir que Aliou Ba risque d'avoir 2 ans de prison fii intérêt peuple. Aliou Ba hannde mo waawno wonde ministre. Aliou Ba hannde mo waawno wuurude. Aliou Ba no waawno heɓude piiji makko ɗi fop. Kono en fof ɗen accidi mo ɗo e hoore makko. Ii, min ni on, na problème opposition marɗen. Enen Pullo Fuuta. Na problème opposition marɗen de. Ko problème malentendre. En jokki Cellou Dalein, duuɓi 15, yalti fus. Ɗo kadi, en jokki Aliou Ba, même pas 2 mois, o sokaama mo risque 2 ans de prison. Hiɗo jooɗi ɗo, ko min ni ɗo waawani goɗɗum Dumbuya. Jon si ɗo waawani goɗɗum Dumbuya, waɗee men yiya. Yo yimɓe ɓe waɗi yi'en. Yo goɗɗo waɗu yi'en. Si tawi goɗɗo no waawani goɗɗum Dumbuya, yo on tigi waɗi yi'en. Hara na haala haala. Ko goonga tooñe ɗen no continue. Ɓurɗo ma, mi haalaniino Lagine. Lagine kala waawɗo goɗɗo seekay mo vrai vrai. Parce que enen ɗen faala laamu e wona prêt. C'est ça la vérité. Kono si tawi ɗen anndi en alaa doole, en alaa moyen, en alaa stratégie. Mi yeke joɗɗen habboɗen. Parce que ɗum ɗon tun waawata e wallude. Ɗum ɗon tun, kala yaltuɗo ɓe wara mo, ma ɓe nanga mo ɓe soka, ma ɓe vulgarisa, et ça sert à rien. Na, ko raison on no ɗo. Ndaare jooni, ko duuɓi jelu fokkitto. Ɗon anndi o refondation ko duuɓi jelu watta. Ɗon anndi o refondation ko duuɓi jelu watta. Cellou Dalein hoolo, hakkunde e Allah, billahi mo addi kamilu mi wondira e Cellou Dalein hoolora Guinée. Billahi, si tawno Cellou Dalein no hoolorno en, wallahi haray no hootino. Cellou Dalein hoolora Guinée en hannde, hoolora Guinée en janngo. Si Cellou Dalein no hoolorno Guinée en, hakkunde e Allah, billahi, haray no Cellou Dalein hootino. Cellou Dalein hoolora en de, ko enen hoolori Cellou Dalein. Cellou Dalein ɓawto tawi ko hoolora en, il a préféré d'être en exil. Il a préféré de sortir. Si Cellou Dalein memi hannde Lagine, si ɓe sokata mo ko mi ɓii fattu. Billahi, wallahi, tallahi. Min na mi woldu e ko Amara Kamara. Billahi, wallahi, tallahi. Si Cellou Dalein hewti Lagine, ɓe waɗaali mo mandat dépôt no ɓe waɗiri non Mandiang Sidibé. Ta julɗo juulan fure. Tellement que ko mi anndi ko yimɓe wonɓe laas. Yimɓe fenooɓe. C'est-à-dire alaa ko ɓaari ɗen. Hay nokku. Fus Cellou Dalein dogira e huunde sina taafuyaagal men ngal. Na non e Cellou Dalein fuɗɗi. Ko fuɗɗi ko e Ba Mamadou, Diallo Telli, ko ni ɓe fof ɓe lanniri. L'histoire retiendra, les faibles restent les faibles. Cellou Dalein. Cellou Dalein si hewti hannde Conakry. Jooni, innama Cellou Dalein tippike ka aéroport. Janngo, ɓe addanay mo plainte. C'est-à-dire, itti nden ñalaande. Déjà président Cellou Dalein laaɓanino e min, min miɗo yiɗi neɗɗo on. Miɗo yiɗi président Cellou Dalein. Ko neɗɗo wonɗo honnête. O fenanaali Guinée. O laaɓan en poy, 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 poy. Il était clair. Ko en anndi, ko enen tigi woni e yiɗaa goonga. Kono Cellou Dalein laaɓanii en. Cellou Dalein a fait, c'est-à-dire 11 ans mandat Alpha Condé fof o combati. O waata dartaade Doumbouya. Il peut pas, ça c'est vrai. Doumbouya si hendike Cellou Dalein, naa ko fijel, naa ko wolte ko. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Miɗo teddini. Wallahi billahi tallahi ne. Doumbouya wanaa Alpha Condé dey. Ɗum foppu no anndi ɗum. Buy goo yiino ɗum. Kono enen non, ko ka 31 décembre ɗo yiwɗen ɗum. Si Cellou Dalein memi Conakry, Amara Camara wi, na min wowli de, o wi, quand Monsieur Diallo vient à Conakry, il va aller devant les tribunaux. Cellou Dalein si hewti hannde Conakry, janngo o yahay ñaawoore. Ko anndirton ɗum? En. Ko soki kon Kassory Fofana, soki Damaro. Kadi Cellou Dalein ɓuri ɓen doole, marde jawdi. Cellou Dalein déjà population Guinée on. Enen tigi ɗen anndani hoore men na en yimɓe vrai ɓe. Na en vrai ɓe de, ɗum ko huunde laaɓunde non. Sa président Cellou Dalein wakkilike, wonugol Sénégal, wona Côte d'Ivoire, yaha France, yaha partout. Ko parce que stratégie alaa sur place. Stratégie alaa sur place. Si tawno ɗum hara min hannde, ko mi place Cellou Dalein. Hara ko min, nani yarayno en. Parce que anndi, table de dialogue no waɗa à la fin. Ousmane Sonko, ay ɓe tappiɗo Macky Sall, ɓe yahano ko inte kon terrain d'entente. Terrain d'entente yahano, fii yo ɓe participe ka élection. Foppu no anndi ɗum. Foppu no anndi ko mi woni ko haalde ɗo. Mais enen fulɓe ɓen taw, ɗo pendant 10 ans, ma 15 ans, ma 20 ans, ko ma taweɗen e administration on ka décide de tout. Mais imaginez, wano hannde Dansa Kourouma, tawata ko on ardoto CNT. Mory Condé, ministre d'Habitat. Mais retenez-vous la vérité. Union waawi en waɗde wo si tawi problème ji men ɗin ko gootum. Union honɗum waawete en waɗde, pullo warete, Madina uddita. Hannde si tawno nun ko union faala ɗen. Aliou Ba nanngetaake Madina golla. Mi ƴettani on exemple ko feƴƴi kon Sierra Leone. Sabu ɓe nanngi ton fulɓe, ay ɓe artiraali ɓe. Coordination haali Pulaar on Sierra Leone. O wi'i ɓe, "He, ta gooto uddutu magasin mun haa annden taw ko honɗum fokkitaa." Ka! Aliou Ba nanngaama ɗo. Premier en vidéo on ko innugol, e yaltee soutenon Aliou Ba, fermon magasin ji ɗi Madina, Labe, Zérékoré, partout. Est-ce que goɗɗo wanno? Goɗɗo e mo wanno? Enen Pullo Fuuta ko gayneten ko yennindirgol. Non hiɗen gayna ɗum yimɓe taafuɓe. Billahi. Enen ko gayneten ko nii ma, nii ma, nii ma. Ko ɗum tun gaynuɗen. Yurmi. Wallahi no yurmi. Enen ko gayneten kon fof ko yennindiro. Yennugol goɗɗo e commentaire. Wolgol. C'est-à-dire déjà, y a rien sur place. Y a rien. Dumbuya kay non mi haalana on ɗo. Mi haalana on ɗo kadi. Dumbuya no planifié laamagol haa 2040. Ɗum ɗo yo welu mo mettata. Dumbuya si tawi Allah waraali mo. Ay min miɗo anndi no jooɗoraaka palais. Min naa fenaande, naa ko yimɓe yaltata ɗo wolana on. Kaari ko nii, kaari ko nii, kaari ko nii. Ma huunde kaari no créa. Min miɗo anndi ko mi woni kon haalde. 15 ans, Dumbuya no ɗon. Mi haala non si feƴƴi ñalaande wootere le 31 décembre, mi yaltata mi wolana yimɓe ɓen ko welta ɓe ko huunde laaɓunde. Simandu 2040 on, c'était une mise en scène ko maintenata Dumbuya. Ɗum kadi yo laaɓan jama on poy. Dumbuya déjà, il avait bel et bien dit o alaa ami. Fof no anndi ɗum ɗon. Hannde nun si tawno nun hara ɗen waɗano lanɗan, hara ɗen faamuno. Wallahi. Si tawno nun, parce que fof no annduno dès au début, Dumbuya na yahoowo. Kono hannde, wallahi, ko woni kon arde. Si fulɓe ɓen wattanaali yila, ko ɓurata en sonjude, artata kadi yeeso. Parce que oɗo daye, o soodi arme. Arme ji ɗin fuu si soodiraaka, sina maintien d'ordre. Hannde sa ƴetti Bellevue, a ƴetti Bambeto, a ƴetti Hamdallaye, ari Carrefour Cosa, ari Carrefour Cité, ari Carrefour Lambanji, ari, comment on appelle, Carrefour Waldra, T5, ɗon haa Kabele. Lande jama on kon ɗum ɓe darni ɗon. Wola hakkunde ma Allah ni mi siɗa yaade Conakry. Parce que ko mi woni ko wolde ɗo min mi alaa hottaade. Ko ko mi anndi. C'est-à-dire, Dumbuya no waɗi patrie. Ɗo anndi ko kanko jeyno bakkiiji ɗin ka. Ƴeewe ndaaron. Parce que tagaaɗo fof nde mo wowla huunde, haray mo anndi. Alaa faalaaɗo yo pullo laamu ɓuri laamu. Kono ko go mi yiɗo min, mi haalino law. Mi haalino law, ƴeewe ndaaro. Ɗum na ndiyan, non na kaaƴe. Va voir. Est-ce que anɗa waawi yelanaade ɓiɗɗo goɗɗo yo yaltu e ɗum ɗon o felle o ware? Ça ne marche pas. Parce que kala memminiiɗo ɓe nanngay mo. Et puis Bala Samoura, il n'est pas en cachette, hein. Ato ɗum ɗo waɗde, je vous reviens sur le cas de Fim FM. Bala Samoura nodduno ɗon, o inni menen, min appliquay loi on saa'i nde meɗen faala, min applique mo saa'i nde min faalaaka. No laaɓi poy. Min naa mi waɗi ɗum ɗon. Ko enen tigi yiyani ɗum ɗon hoore men. C'était fait. Hannde miɗo waawi innude, "Dumbuya yo yande woya janngo hara ko fenaande." Parce que min miɗo reeni ko mi reeni kon. Ko mi reeni kon ɗo naa ko hotta, wanaa ko mema. Kadi, wallahi, kala yawɗo heɗi discours président Cellou Dalein, on anndi on ɗon discours na effrayé o Dumbuya. Le seul opposant qui effrayait Dumbuya, c'était Aliou Ba. Kono tu wonno mo effrayé de. Kono tu wonno mo dérange-ude, Aliou Ba. Aliou Ba, il prenait des propos, taw ɓe Lagine ɓen fof no heɗiti. On ɗon hannde ɓe nangi mo, ɓe naɓi, ɓe ni 2 ans de prison. Goɗɗo anndaa si ɓe waɗay mo sursis, si ɓe watta sursis. O wonay ɗon kadi haa le 7, hara mo ka maison centrale. E hoore ko bonna, o wi'a o waɗa. C'est déplorable. Ɗon non on ɗon ko ɗum ɗon tu wowli soka. Les arrestations arbitraires continuent. Parce que communauté internationale ɓe ɓe hoolorno ɗen, ɓen wallahi ɓe susta Dumbuya. Ɓe susta hanki. Mi holla on ɗo ko Ammara Kamara woni ka palais. O wi'i mo weltani Laurent Dumbuya, ɓeyngu Dumbuya. Wo golle ɗe woni ɗen waɗande ɓe. Parce que onon on anndaa, no woodi piiji ɗi on anndaa. Wallahi no woodi ko on anndaa. Min non ko mi wi'ata ndaarooɓe lan ɓen, taw ndaariran ɓernde de. Taw ndaariran ɓernde. Ndaariree lan goonga kan. Ndaariree lan réalité on. Ndaariree lan vérité on. Min naa mi neɗɗo e waɗoowo piiji tawooji wanaa wonɗi waɗde ka leydi men. Hannde, sukaaɓe fulɓe buy no sokaa ka maison centrale. Ɓeɗe waɗde démarche no ɓe ŋaccitire. Mamadi Dumbuya, en heɓay mokobaaɓe yahooɓe wi'a mo, ngol leñol yo ndaaru no waɗira disposition hara ɓe waretaake. Première lutte, mi haalanno mini 2025, nous mènerons un combat noble qui ne sera pas un combat de détruisement. Parce que de toute façon, opposition ɗo, moi je vais vous dire, c'est fini, hein. Ça, c'est quelque chose de clair. Opposition ɗo, ɓe alaa résistance. Fus, rien. Ɓe liɓino suudu président Cellou Dalein ndu. Kombo yalti. Ɓe raɗi président Cellou Dalein Lagine pendant duuɓi. Kombo yalti. Min ni on hay Dumbuya wara hannde wanaa pullo laamoto. Ka on hoolaaki ɗum. Hoolaaki ɗum yo habbo ko arata kon. D'ici 2026, nous dirons aussi un autre projet. D'ici 2026, wallahi, en janngay. Ko woni non kala nananoowo lan, jaɓa, faama, yo on tigi wonu ɓaawo an jento. Si on tigi waɗaali, wallahi a yi'ay. Nana, ma faama. Mi hollan ɗo jiwu ndaron si on annditi kun. Ndaron tampere moƴƴana bano Adama. Mi hollan ɗo jiwu gootu, mettez le cœur, s'il vous plaît. Ɗo anndi ɗi mi wolata ɗi no wela woɓɓe, metta woɓɓe. Woɓɓe si no faalaa fettay. Min ayna fi, mi ñaamana opposition. Mi ñaamana présidentiel. Min hay gooto mi ñaamana. Personne. Min mi waccata Paul ou Pierre. Kono mi haalani on kala ko mi yi'i 2025 ko ɗum mi wolta. Janngo, janngo si opposition on change avis. Min na on opposition on change avis, ino planji maɓɓe ɗin ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Kala ko fewndi Lagine, ɓottere ɓen kullum ko wolani goɗɗo fii yo welto. E min mi woltande kadi fi, parce que hay gooto mi ñaamana. Hay 100 francs. Mi ñaamana ma a ñaamana lan. Mi yoɓataama fii yaa ndaaran. Kono hannde kadi kala ndaaroowo lan ɗo annday fenaande serti dey. Voilà. Si ɓe soofini en mi haala, si en soofini ɓe mi haala. Ko ɗum tun woni ton. Rien que ça. Donc mo no faala welto ma acca ɗo. Mi haajaka e ko yimɓe moni. Ah, mo no faala wi'ay. T'es dans l'esprit de tel ou tel. Min accu an alaa e ɗum. Parce que anndi, mo ñaamana goɗɗo alaa kadi ko maapo. Min mi ñaamana Paul ou Pierre. Kono non ko mi yi'i, ko mi anndi ko ɗum woni goonga. Ko ɗum mi haalanta yimɓe ɓen. Ko ɗum mi haalanta yimɓe ɓen dey. Eyo! Donc ko feƴƴi kon feƴƴi. Ko fewndi kon jooni fewndi. 2025 ɗo. En nani ko Dumbuya woli kon. Fop alaa mo nanaali. Ko ɗum kadi goɗɗo mari ko watta ɗon. Kala menen men dara e innugol ɗo, yaltee ɓe wara on, yaltee manifesto ɗon. On ɗen on piirande ga alaa la Guinée. Alaa ton, parce que kanko mo anndi ko anndi kon, so hewti ton. Lande Manjan Sidibe. Lande Manjan Sidibe hannde. Mo ninsi, Manjan Sidibe no faalaa wullude ka maison d'arrêt Conakry ninse. Mo ton. E Dumbuya pagay alaa, o wiima so nangi ma hewti a maison centrale. Direct. Min non, ko mi waɗi kon 2021, 2022, 2023, 2024, 2025, j'ai pas des erreurs. Mi watta erreur ji ɗi mi waɗi ɓaawo ɗin. Ɗum lanni. Hannde kadi kala tawɗo no mi wayi no welataama. Wallahi terto lan. Ɗum haɗataa lan ñaamugol, haɗataa lan waɗugol vidéo. Miɗo weltani ma Maître Amadou Bela. Mi wi'i, kala tawɗo no mi wayi ni welataa mo. Wallahi, yahu, jokka haaju ma. Kono ko mi anndi kon min mi watta. Wallahi mi puusataa yo abonné jo am waɗu. Dartagol Dumbuya e hoore hunduko, min mi yalti e ɗum. C'est fini. Si tawi opposition o wata fus, kala ko ɓe waɗa mi wowla. Kala ko laamu ngu waɗi mi wowla. Kala ko mi yi'i ka palais mi wowla. Kala ko mi yi'i ka opposition mi wowla. Hano goɗɗo ina mi wolta. Hannde o yaali. Ko Makanera yawi ɗon. Oy, ay oya, on no wiyetee. E gonga mi wolay fii Jani Alpha, taw yejjutu. E hannde ay Faya Mini Mono. Ko côté mo woni, ɗum ɗon on alaa wolde ka. Faya Mini Mono, hannde on yiyaali mo ka maison, ka première instance de Dixinn, ɗum ɗon on alaa wowlude. Si tawno non Makanera ko côté mo wonno, ko ɗum kadi wolayno ɗon. Ka, Faya Mini Mono o wonɗo yaltude wola ɗo, wiya Dumbuya kelɗa, laamu makko ngun defiyi, ɓe naatiri ni walla ɓe yaltiri ni. Voilà. Wonno feƴƴi. Et allez voir. Bon, ɗo e yaltinde kun jiwɗo gonga o ɗo. E Jani Alpha no waɗi haa udi premier portana plainte. On anndi porteur de voix ɓen no woodi. E ɗe balɗe ɗo fof min no mi yewtay on fii Jani Alpha. On anndi seede kanko Jani Alpha, o tabitaaka leydi Lagine. Sabu dartanagol goonga. O perdi carrière musicale makko on au côté de la Guinée. Mais Jani Alpha no reconnu ça partout dans le monde. La Guinée buy perdi carrière ji mum musicale fii soutenugol opposition o ma goonga kan. C'est vrai. Kanko Jani Alpha hannde, fii o waɗi ɗum ɗon fof, ko soutien on mbo waɗande mo. Dañan tun miɗo wola min Jani Alpha, yimɓe ɓen alaa mo soutenude. Sa naati ka chaîne makko YouTube, a konta e vidéo ji makko heɓuɗi ɗin 1 million de vues ma 2 millions de vues. Ka, mais c'est vrai, il faut qu'on se dise la vérité. Enen peuple en hoore men en soutenay Jani Alpha. Jani Alpha, o waɗi nde yewtere nde mi feƴƴinta ɗo. Faamine? C'est clair, aduna on ɗo e laaɓondiray. En alaa e mono mana. Kala hetta ko wuuwi kon devant la nation. Faami? Bon, je vous montre ça vite fait, vous allez voir. Et vous allez voir Jani Alpha sur cette propos mo yewtuno on Fally Ipupa. Mi hollan kadi ko Fally Ipupa yewti kon. Nanon, andon Jani Alpha, c'est un porteur de voix pour la nation guinéenne. Que voilà, vous allez écouter. Mettez le cœur. Voilà, je l'avais ici. Attendez. J'avais cette vidéo avec moi que je vais vous montrer. Fam, jokkuɗo goonga la Guinée o, ko ni. Oui, je vais vous montrer ça, vous allez voir si j'ai le bon mémoire. Et cette vidéo est là. Jani Alpha, où je l'avais mis déjà. Il a recadré Fally Ipupa. Après, ainsi de cela. Voilà, vous allez écouter ça. Fally Ipupa et son équipe. Pour qu'ils comprennent. Parce que j'ai vu qu'il y a Fally Ipupa qui doit faire un concert en Guinée le 31. Il faut dire à Fally Ipupa que le 31, logiquement, le 31, nous, on était censé être en élection. C'était censé être la fin de la transition. Mais ça ne se fait pas. Parce que le pouvoir en Guinée, c'est un pouvoir soutenu par le Rwanda. Ils sont en train de faire en Guinée exactement ce qu'ils font au Nord-Kivu. Donc, Fally Ipupa, Fally Ipupa, si tu n'es pas politiquement éduqué, ça serait le moment de l'être. Ça serait le moment de l'être. Si ça, o message ɗo, c'est un message clair. Ko goonga. He, hakkundeeji men, e yalta e wondirane en goonga. Aduna on no heɗi. Fow no reeni ko woni kon feƴƴude la Guinée. Faami, oɗo wo, kon ɗum kumpital waɗi. Qu'est-ce qu'il y a? Nini uddi premier, il risque d'aller en prison, hein. Il risque d'aller en prison. Il risque d'aller en prison. Il risque d'aller en prison, hein. Voilà. Ko ɗum kumpital heɓi. Donnez-nous les infos. Ɓe nangi humpitooɓe ɓen ton. L'un des avocats d'Aliou Ba donne les détails. Ɓe jogaaki une seule disposition législative, c'est-à-dire disposition législative, c'est-à-dire sariya hay gooto mo ɓe waawata fawaade e hoore mum, ɓe wi'a ko sabu oo ɗoo min jogitor ma. On anndi ɓay ɓe addii mo ɗoo, ɓe Aliou Ba, ko e hoore tooñe ɓe jogitii mo, frère. Ah, ok, mi yii vidéo on, je vais vous faire écouter ça. Ah, fof no anndi ko peuple Guinée on woni las. Ko ɗum waɗi si mi haalani on. Peuple Guinée on woni las, hein. Na enen. Ehe. Fof la Guinée fof no anndi Aliou Ba ko e hoore tooñaaɗo ɓe. Ko ɗum na ɗum mi woni on haalande ɗo. Min mi on na problème opposition marɗi nde. Moi, j'ai toujours dit ça. J'ai toujours dit ça. He. Fof no reeni, fof no reeni. Aliou Ba ɗo ɓe sokkay mo e hoore tooñe. E nder ko min yiɗo kon, ɓe jogaaki une seule disposition législative, c'est-à-dire sariya hay gooto mo ɓe waawata fawaade e hoore mum, ɓe wi'a ko sabu oo ɗoo min jogitor ma. On anndi ɓay ɓe addii mo ɗoo, ɓe yaltinno vidéoji, ɓe ndaarini yimɓe ɓen. Ɓe wi'i hin ɗoo haalaaji ko o wowli kon. E nder ɗin vidéoji ɗon, hay vidéo gooto e makko sariya nannga. Jogoto on, si ɓe accitay mo, ɗum on ko talaata on ɓe waɗata. Donc ko feƴƴi ɗoo kon hannde, ko mo kala no addude Hey, kono, daliilji ko. Hey, hey. Wallahi feƴƴaa ko mi wowli kon ɗoo. Kala opposiɗo Dumbuya ɓe tooñay mo. Ça, c'est-à-dire, e nder o vidéo mo mi waɗi live ɗoo hannde, on ittataa goonga ɓuri o. Peuple Guinée on, ɓe wonaa prêt livregol. Opposition on alaa plan. C'est-à-dire, Aliou Ba, ko condition so accitete. Min mi haalanii ɗon, déjà min ɗon ɓe condamnay mo 2 ans de prison. Hanki o vidéo an ka 7 minutes, e 7 minutes 40 secondes. Mi haalanno. Aliou Ba, min ko hoore ɓen to noddi lan, ɓe inni lan petit. Il va aller se reposer. Parce que o arrangeaa ɓe. Si tawi non enen wona prêt, honno sonjaten hoore men? Ko innugol jamaa on awa si ɓe wona prêt, yo ɓe jooɗo, ɓe heƴa. Na fenaande non de. Onon ɗo fof, hombo woni annda Aliou Ba ko tooñaaɗo nannga? Hombo woni annda ɗum? Kono peuple Guinée on no jooɗii. Hiɗen haɓɓitii kadi. Kadi ko mi yaltu min na o jooni, ko ni Dumbuya no waɗ. Non, mais c'est clair. Non, mi holliray fof, hay fof no ka téléphone an ɗo, hawjuɗo o yo yaw. Tapotez vidéo on taw, partagez-les. Ah, vous allez partager. Tapotez cette live, on va continuer. Mo alaa nande law o yo yaaru ka YouTube. Ton a nanay. Faamine? On nanay. Tapotez, partagez. D'ailleurs, Guinée, ay Guinée ɓe ndaarooɓe lan ɓe ko yimɓe añamɓe déjà. Yimɓe añamɓe. Ayay ɗo, ayay ɗo 1000 personnes no ndaari tawa hay 500 personnes partageali vidéo ma o. Min ga, si continueri ni hay live ɗum mi accitay waɗugol mbuttinana hoore am. Bete hunduko an ko mbuttinay. Ma bouche là, ça va être au moins bien. Jokka jon hayna e ɗum mi wuuri. N'est-ce pas? Au moins hunduko ma ko mbuttina. Partage vidéo au maximum possible. Mi siroy lan waɗde ɗum ko sabu mo, eh? Wallahi ko sabu mo. Ala. E Amadou Badiane, sa fanki goɗɗo piyete. Ay na goɗɗo won ma yoɓande location. Na goɗɗo mo walla ñamminde. Tu vois, non? Faami? C'est ça, hein? Parce que onon jokkuɗo o jokkay on haa maaya ko fof si yaltata rien. Ɗare hannde Aliou, nane ɗo. Ɓe felliti, meɗen felliti e nder ko min yiɗo kon, ɓe jogaaki une seule disposition législative, c'est-à-dire sariya hay gooto mo ɓe waawata fawaade e hoore mum, ɓe wi'a ko sabu oo ɗoo min jogitor ma. On anndi ɓay ɓe addii mo ɗoo, ɓe yaltinno vidéoji, ɓe ndaarini yimɓe ɓen. Ɓe wi'i hin ɗoo haalaaji ko o wowli kon. E nder ɗin vidéoji ɗon, hay vidéo gooto e makko sariya nannga. Jogoto on, si ɓe accitay mo, ɗum non ko talaata on ɓe waɗata. Ɗo ko feƴƴi ɗo kon hannde, ko mo kala hari no addude dalilji ko jogitii kon fii yewtugol, est-ce que Monsieur Aliou Ba yennii lan ɗo, maa o yennaali mo? Haray non ko yowitii e procès pénal kon, ko wi'uɗo yennaama on, ko on duwa arde wi'a Hin ɗoo ko tindini kon dalil o wonde goɗɗo yenni lan. Awa, so wattani yiɗa no piiji ɗin feƴƴiri non, ministère public on waawaali hollude e hoore soobe wondema président o yennaama, maa ɗum monsieur Aliou Ba yenni président o. E si o wattani yiila, mi anndaa hay si ɗon ɗo le 31 e hannde kadi, tuma kala hewti ka ɓe wowla, ɓe ƴettay, ɓe memmina problème ji, maa ɗum ɓe yalta ka salle. Ah, bon, mi walliti, kitti, ɗum si ɓe wowli, so wattani. Oɗo o yiɗa bewi. Attends, je te bloque directement. Voilà, tu es bloqué de ma page. Attends, voilà, ok. Donnez-moi une minute. Voilà. An a yayna bemma no bewi ton. Très bien. Voilà. A fowtoyoɗa. Yaha ka bewaka ton. Hannde procès on ko télé midi fayda fuɗɗi. Fayda 13 heures. Ko minutes 5 ɓe ƴetti ɓe yewti. Menen meɗen darii, meɗen hollude ko haa honto woni wonaa goonga ko ɓe memmini kon. Gila 13 heures haa 18 heures. Ko 18 heures 35, monsieur Aliou Ba ƴetti ɗo konngol ngol. Ɗum ɗon fof hari menen avocat ɓe makko ɓen meɗen yewtude. Ɗum ɗon tun no holli ko honto soɓe on hikkori. Ko ɗum waɗi min si mi anndintini e nder plaidoirie am on, wonaa sama kala addi en ɗo. Mi yii woɓɓe ka parquet ton no jala, no ɗumanno, no ƴetti ɗum. Ɗum na sama kala ni. Ko jom galle adda ɗo, acci ɓeynguure mum, acci ɓiɓɓe mum. Ɗum fof ko ɓe tuumi mo ko wondema o waɗaali golle makko, wondema mo yenni lanɗo. Alors que so o wi'i ko leader politique, ko golle makko wi'ugol no laamoraa non no haani maa haana. Ko wowli kon hannde, yalte ka yaasi ɗo nana Guinée mbuy no wowla ɗo. Donc, e problème goo kadi no nder ton, lanɗo mo ɓe faalaa waɗude, comment dire, candidat. Ɓe faalaa daranaade fii wondema no yenna, o wi'aali no yenna. O imminaali kadi goɗɗo. Ah bon, oɗo kadi wo ko bewre. Attendez, je sais pas de quoi vous parlez. Minute, s'il vous plaît. Ino ɗo, anndi min so on ari on waɗi ko waɗɗon ɗo, moi je vous bloque, hein, directement. Directement. Parce que yimɓe ɓen, ɓe yiɗaa goonga. Min non ka page an ɗo, naa ka yimɓe ara yeddondira. Ko goonga kan e réalité on wonta ɗon. Yenna, o wi'aali no yenna. E mbuy no wowla ɗo. Donc, e problème goo kadi no nder ton, lanɗo mo ɓe faalaa waɗude, comment dire, mo ɓe faalaa daranaade fii wondema no yenna, o wi'aali no yenna. O imminaali kadi goɗɗo wi'i dartanee lan miɗo yenna. E kono piiji ɗin buy e nder ko yewtaa ɗo ko yaltini wondema ko e o saa'a ɗo fayda ko ɓuri kon ɓe toɗɗoto magistrat ɓe yahayɓe ka ɗuma, ɓeydanteeɓe grade ma yahayɓe ka intérieur du pays, wano Zérékoré, wano Lola, wano Koundara. Donc, buy kadi no tuumi wondema ko woɓɓe faalaa hollude hiɓe yiɗi lanɗo on haa fii tun e argol cooba mo ɗumanno. Kono ɗum, ko ɗum men darani, gasata. E loi on jaɓaa ɗum. Naa fii hiɓe faalaa hollude giɗaale lanɗo on, ɓe yahata ɓe tooña goɗɗo, ɓe nanngiroya mo nii ɓe adda. Nde tawde kadi loi on no wi'i wonde si goɗɗo bonni, ko yo winnde, wi'e hin ɗoo ko bonnuɗaa kon, hin ɗoo loi sanction ɗoo ko bonnuɗaa kon. Hiɗa nodda nokkel kaari, ñalaande kaari, heure kaari. Ɓe waɗaali ɗum. Ɓe ƴetti mo, ɓe addi gila ka frontière to, hiɓe hulɓina mo, hiɓe duña mo, hiɓe waɗa piiji ɗi tawata loi on no interdit. Ko ɗum ɗon fof men holli yeeso juge on ɗo. Hannde haray ko wiyetee ko responsabilité on, e fow no fawi e juuɗe juge on. Ko kanko anndi si tawi woni ko ɗum mi wi'i mo, o wowlay ko loi o wi'i kon, ka o kaari. Ɓe waɗaali ɗum. Ɓe ƴetti mo, ɓe Écoutez, écoutez. Aliou Ba, wallahi ko tooñaaɗo. Ko tooñaaɗo vrai, fow no anndi. Kono nation on, peuple guinéen on, daranaaki mo. Ça fait mal de voir ça. Aliou Ba, jamaa on accidi mo e CNRD. CNRD kala mo tooñi ñiiɓay. Menen men yiino ɗum ko neeɓi. Magistrat ɓe ɓe yii ɗon ɓen ɗon. Bala Samoura no kuwaafi ɓe. Mo kuwaafi ɓe. Mi alana on, kala mo Bala Samoura faala nangude o nanga. Na sama kala. Min mi haalani non ɗum e live ji. Kala ko mi wowlani on ɗo. Mi innataa wonay 100%. Kono 80% a taway ko non yarata. Parce que, c'est-à-dire, tous les magistrats, ko kamɓe woni ko kuwaafi ɓe. Ma Bala Samoura e oya honno wiyetee? E Alphonse Salluway to ukkondirno. C'était passé devant nous. C'était passé devant nous. Le CNRD et la politique guinéenne, c'est différent. Ɓe no ɓuri en stratégie fewndo. Kono mono yeddi ndaaru. Aliou Ba ko ni ɓe yiilirta mo ɗo, ɓe na renvoyé, envoyé, renvoyé, envoyé. Objectif on, Aliou Ba o collaboray. So o collaborali ko yo fanko. Non tun dandata mo. Hay Aliou Ba accita. So yalti o woli ɓe kinapay mo, ɓe waɗa mo porté disparu. Anda si ɗum no enani on. Aliou Ba so o heɓaali moyen, mbuuɗi, o heɓi équipe ɓaawo makko, wonɓe dynamique, des hommes déterminés, wonɓe dans les réalités, ɓe gaynda e Aliou Ba, ɓe ko yitere udditto on bo. Ɓe en, ɓe ɓuri en criminel yaagal, ɓe ɓuri en détermination. Andi, hande, nan ɗo watta laabi ɗi no areede ka tribunal. Si, ndaare ko andirton doole alaa. Si procureur on wi'i Aliou Ba, bon, on te condamne 2 ans, o andi kon ɓe waawi waɗugol. Tout simplement, haray ko yo avocat ɓe waɗu appel. Ko ni jindirteeɗo yiilondire haa tawata, c'est lui le perdant. Tu vois, ko ɗum waɗi, e no yurmi quoi. Wallahi, wonde sa ndaar ɗo a taway, ça fait mal. Tu peux même pas imaginer. Wallahi billahi. Tu peux même pas imaginer. No metti haa wonde, gonga ko ɓe wiyata kon, hikka en annday laamu. Hikka. Ɓe waɗaali ɗum. Ɓe ƴetti mo, ɓe addi gila ka frontière to, hiɓe hulɓina mo, hiɓe duña mo, hiɓe waɗa piiji ɗi tawata loi on no interdit. Ko ɗum ɗon fof min holli yeeso juge on ɗo. Hannde haray ko wiyetee ko responsabilité on, fof no fawi e juuɗe juge on. Ko kanko anndi si tawi woni ko ɗum mi wi'i mo, o wowlay ko loi o wi'i kon, ka o jentitoto ngi sama kala wi'i ngi parquet général on holli en ɗo. Si tawi woni ɓe jentitike ɗum non, haray ɓe ɓeyditi ka jiiɓoldu justice men on no woniri non. Kono si tawi non woni ɓe jogike goonga on, haray hannde ɓe sincani en ɗo ko tawata yimɓe ɓen fof yejjitanta ɓe. Parce que mi wi'i ɓe, wata ɓe ndaaru Aliou Ba de, yo ɓe ndaaru l'ensemble des leaders politiques. Kala wonɓe waɗde politique ɓen, si tawi tun wi'aama kala miijorɗo no ɓeeɗa faaliraaka non, haray hannde kadi ko naɓeteeɗo kaso, haray yo ɓe annditu ko honɗum e leydi faalaɗen, ko honɗum e nguure jamaa on faalaa, ko honɗum e haqqille men ɗen en. Oɗo ko hooreejo ni. Seedee non ko anndirton ɓe tooñay Aliou Ba. Mamadi Doumbouya, o wi'i en ni lui, membre de son gouvernement. Leere gooto, seconde gooto feƴƴataa le 31 décembre 2024. Le 1er janvier, haray na kanko Mamadi Doumbouya na goɗɗo go, haray gooto e maɓɓe laamaaki. Hannde o ari o déviyi ɗum ɗon. Ko ɗum avocat jo mari ko inna no habbori procureur jo goonga. Ko mbo lammini ɗen. Garde sceau, ministre garde sceau on, laamiiɗo ñaawo ɓella Gine. Goonga wi'i wowlan, ko feƴƴi kon zéro kore. Na kanko wi'i ga hannde kay on page ɗon tournama, c'est une histoire de football. Mais dites-le si c'est vrai ou pas. Ko feƴƴi kon zéro kore. C'était devant nous. Devant nous ici. Ko jelo maayi ɗo. Goɗɗo annda. N'est-ce pas? Oh là là, attends, je vais te bloquer. Voilà. Il y a des gens là qui ne méritent même pas de nous suivre, hein. Même une seconde. Mais si ɗa ndaarde lan ɗa moni, mon frère, moi je te bloque. Direct, mi sokka juuɗe. Goonga ka woni ɗo. Kono faala wonanay ɓuri Baaben Dumbuya ma wonana ɓuri Sellu Dale laabi 100. Ɗum ko haaju ma. Min pay kusaare mi ñaamanaama 100 francs. Min mi alaa forsude gooto yo ar ndaaran mi de. Ko mi watta kon, ko mi wiyata ko kala faalaaɗo ndaara. Mo faalaa ka o yo potto. En forsataa goɗɗo. Min na waɗi mi ko mi woni kon de. Min ko ko hunduko an ɗo. Ko ɗo mi wolta yimɓe ɓen nana. Na fii yo goɗɗo welto. Min mi ñaamana partisanjo gooto, mi ñaamana opposantjo, mi ñaamana présidentjo. Mono moni yo on tigi potto. Ya non haa tawa si ɗum sonjay lan, ko neeɓi bee ko an arta ɗaɓɓitan mi. Parce que min miɗo ka koye ngun an, tranquille. Tu vois? C'est ça, hein. Mi sonja hay gooto, mi duwaaka personne. Ko onon maapi, parce que ko onon wi wonata ɓaawo goonga ko fenaande ɓurani on. Ɗum le gasta. Famine? Say Aliou Ba no tooñe ɗen jooɗi. Ɗin inna ɗo, hii, tout va finir. Finir. Woɗɗondiri e ɗum. E haqqille men ɗen en fow nafata si tawi woni wi'aama jooni gooto miijitanto fow. Haray ko belɗum non mi faama. Kulokata fi on. Ɗum ɗo meɗen felliti. Meɗen felliti e nder ko mi yiɗo kon, ɓe jogaaki une seule disposition législative, c'est-à-dire sariya hay gooto mo ɓe waawata fawaade e hoore mum, ɓe wi'a ko sabu oo ɗoo min jogitorno. On anndi ɓay ɓe addii mo ɗoo, ɓe yaltinno vidéoji, ɓe ndaarini yimɓe ɓen. Ɓe wi'i hin ɗoo haalaaji ko o wowli kon. E nder ɗin vidéoji ɗon, hay vidéo gooto e makko sariya nannga. Donc, min yaltinani ɓe kadi piiji buy nder ton ko tawata ko ɓe fawi e hoore mum ko wi'ugol ko ɗum ɗoo, ɓe falji nokkeeli buy. Déjà, ɓe ƴetti sariyaaji ɗi tawata en ittiino ɗi. Gila 2010, en alaa ɗi gollirde. On anndi entre 2010 hari constitution no woodi. Sariyaaji buy hari no ɓaari on ɗon constitution. Fii troisième mandat hari ɓe lanci on ɗon constitution, ɓe waɗi constitution 2020. Constitution 2020 on charte on ari lancii mo. Jooni ko honno ɓe arirta ɓe wi'a men ko constitution 2010 wi'unoo ko ɗum waɗetee? Alors que constitution goo waɗaama, charte waɗaama, ko on jogitii en nii. On charte ɗon non no wi'i, hay gooto nanngataake, sokataake, piyataake e hoore tooñe, e hoore ko o wi'aa o waɗaa. Donc si tawi wonii tun juge on ko e hoore sariya ɓe jooɗoto, haray ɓe waawataa inventude ɗoo e mardi sariya ɓe inna ko oo ɗoo sariya woni ko min tippi e muɗum. Ɓe alaa ka ɓe tippa. Donc meɗen felliti. Optimisez votre corps. Bon, on a tous suivi cette message de cet avocat Aliou Ba, hein, n'est-ce pas? Une bonne déclaration. Déclaration labaaɗo, déclaration wonɗo vrai. Kono, ah, ça ne sert à rien après. Yallah. Ɓe wowla sariya. Ɗe ɗoo e martiyataake e hoore tooñe, e hoore ko o wi'aa o waɗa. Donc si tawi wonii tun juge on ko e hoore sariya ɓe jooɗoto, haray ɓe waawataa inventude ɗoo e mardi sariya ɓe inna ko oo ɗoo sariya woni ko min tippi e muɗum. Ɓe alaa ka ɓe tippa. Donc meɗen felliti, si tawi tun wonii ɓe jaɓii wowlude goonga on, ɓe wowla sariya on, ɓe wowla ko winndii kon ka defte sariya meɗen, haray ɓe waawataa wowlude goɗɗum goo si wanaa accitugol président Aliou Ba o yalta. Voilà, merci beaucoup, njaaraama. Jooni non, ko woni on anndaali? Aliou Ba, depuis o nannga fof planifianooma. Berko sokete kon ko combien de temps o wonta ka prison, ɓe accita mo, ɓe inna mo ko ɗum ɗo e ɗum ɗo doit waɗde. Ɗum ɗon waɗiino déjà. Tout est préparé, bien planifié. Ɗum ɗo fop waɗanooma. Fop ɓe préparino haa ɓe gayni si ɓe nanngi Aliou Ba. Tout était planifié. No wayi no ɓe planifiera ni Cellou Dalein. Mamadi Doumbouya, c'est pas facile, hein. Moi, je vous mens pas. C'est pas facile, hein. C'est pas facile. C'est pas ce que vous pensez. Kono ma en tout. Yeeso ittay kumpa. Bon, je vous parlais. Kanko Udi Premier, il risque d'aller en prison, hein. Il risque d'aller en prison. Écoutez ici. Ko Jani Alpha waɗi ko yewti ɗum ɗo, heɗite. Heɗite. Jani Alpha wanno vidéo. Avertisi o artiste jo congolais jo international wi'eteeɗo Fally Ipupa. Ayo waɗi on vidéo, o inni équipe Fally Ipupa on fow. Kala annduɗo ɓe, walla wawɗo ɓe naɓande o message, yo Fally Ipupa heɗintinne. Fally Ipupa on saa'i, hari mo Côte d'Ivoire, mo duwano joude Gabon. Fally Ipupa annuli programme ngon Conakry yahi Gabon. Heɗite ɗo. Faudrait identifier Fally Ipupa et son équipe. Pour qu'ils comprennent. Parce que j'ai vu qu'il y a Fally Ipupa qui doit faire un concert en Guinée le 31. Il faut dire à Fally Ipupa que le 31, logiquement, le 31, nous, on était censé être en élection. C'était censé être la fin de la transition. Mais ça ne se fait pas. Parce que le pouvoir en Guinée, c'est un pouvoir soutenu par le Rwanda. Ils sont en train de faire en Guinée exactement ce qu'ils font au Nord-Kivu. Donc, Fally Ipupa, Fally Ipupa, si tu n'es pas politiquement éduqué, ça serait le moment de l'être. Ça serait le moment de l'être. Si tu pars faire ce concert-là en Guinée, c'est que, au fait, mon frère, c'est comme si tu partais faire un concert à Kigali, hein. Tu peux pas refuser d'aller faire un concert à Kigali et puis tu pars faire un concert à Conakry, frère. C'est la même chose. C'est la même chose, c'est les mêmes pouvoirs. C'est exactement les mêmes pouvoirs. C'est le Rwanda qui soutient le pouvoir, qui est en train de martyriser le peuple de Guinée. Et c'est toujours encore pour une question de minerai. Tu peux pas le refuser au nom du Nord-Kivu et l'accepter au nom de Conakry, frère. On t'aime beaucoup. Nous, on t'aime beaucoup en Guinée. On t'aime beaucoup. On écoute ta musique de fou. Mais il faut être solidaire du peuple. Il faut être solidaire du peuple. Et de surcroît, la personne qui organise le concert là, c'est un troubadour du pouvoir. Ça veut dire que l'argent du cachet que tu es en train de prendre là, c'est l'argent du sang. C'est l'argent du sang. Parce que la personne qui t'amène en Guinée là, il n'a pas les moyens de toi t'amener en Guinée. C'est l'argent du pouvoir, l'argent du sang là qu'il prend pour t'amener en Guinée. Donc quand tu pars là, mon frère, quand tu pars, considère que tu es en train de faire une insulte au Nord-Kivu. Parce que c'est la même chose. C'est exactement la même chose. C'est exactement la même chose. Donc s'il y a des Congolais ici qui suivent le live là, ou ceux qui suivent le live, si vous connaissez des Congolais, il faut envoyer ça à Fally Ipupa. Faut lui envoyer ça. Parce que je pense quand même qu'il est arrivé quand même à un stade d'artiste où il doit faire attention à ce qu'il fait. Moi, personnellement, j'adore sa musique, j'aime ce qu'il fait comme musique. Personnellement. Je trouve que c'est un excellent artiste et j'ai beaucoup de respect pour lui. Et je sais que les Guinéens l'aiment beaucoup aussi. Mais s'il part à ce concert-là, c'est qu'il n'est pas solidaire du peuple de Guinée. C'est qu'il n'est pas solidaire du peuple du Nord-Kivu. Parce que c'est la même chose. C'est exactement la même chose. C'est exactement la même chose. Donc ça, c'est très, très important. C'est très, très important. Mais peuple de Guinée, peuple de Guinée, faudrait identifier Fally Ipupa. Bon, on a écouté, après cette vidéo, écoutons Fally Ipupa. Il avait répondu à Djani Alpha directement. Ouais, après, quelques jours plus tard, Fally Ipupa a vu ça. Après, il a répondu, hein. Écoutez Fally Ipupa, que je vous fais écouter là, une de ses vidéos. Et voilà, vous allez comprendre que Fally Ipupa écoute Djani Alpha, parce que Djani Alpha, c'est un porteur de voix, que l'un des hommes les plus forts. Mi wata wi'ude, il va aller en prison ou pas. Dumbuya non alaa amigoy. Hande on yani hoore mon. Et voilà, c'est pas, écoutez Fally Ipupa ici. Chers mélomanes et chers warriors de la Guinée-Conakry, pour des raisons indépendantes de ma volonté et des raisons logistiques, je suis dans l'impossibilité de me produire ce soir et demain. Dans un souci de ne pas vous décevoir, d'un commun accord avec la structure Oudi Prod, on a décidé de remettre le concert du chapiteau by Issa le Voilà, donc, je fais pas les publicités, mais, c'est-à-dire Fally Ipupa même a dit que ça ne sera pas lié. Donc, ko ɗum waɗi, Fally Ipupa, désormais, il a fait le truc comme il faut. Donc, je vais donner quelques gens de parole ici pour intervenir sur l'actualité de la Guinée. Voilà, parce que j'ai vu beaucoup de personnes ont tenté d'appeler. Et voilà, et voilà, one, two, three. Djani Alpha quand même, konngol makko ngol tabiti e leydi la Guinée ndin. Na mono mana. Voilà. Voilà, attends, je te bloque directement ou je supprime ton commentaire. Comment supprimer ? Ok, supprimer le commentaire. Voilà. Très bon. Voilà, toute personne qui veut intervenir sur le cas d'Aliou Bah, surtout comme vous voyez l'actualité de notre pays. Oh, attendez, je vais allumer le numéro. Vous pouvez nous rejoindre ici en direct au 78 142 62 28. Pour toute info que vous avez, attendez, je vais enlever le mode de dérangement. D'accord. Voilà. Très bien. Bon, Djani Alpha, on a compris l'homme, déjà, ko yewti kon, fii on concert ɗon, c'était bon, parce que lui, quand même, hay si tawi na sabu makko ɗo awa ɗuma on annulira. Enfin, on a compris que c'est annulé. Bon, Fally Ipupa, o annonce date goo mo arata Conakry, mais pour moi, c'est pas important de dire cette date. Ça ne m'intéresse pas. Allô ? Ça va, aɗa e jam? Ko écouteur waɗɗa? Ay, ko écouteur kay. Awa ittu écouteur ma on fii yo men nane. Awa, bon. Voilà. Ɓe hannde jooni? Hani kono hito ngon no tippiti kadi. Awa, jooni a nande moƴƴa? Ah, jooni meɗen nande ma. Kono yirɗa ko woni kon feƴƴude Lagine? Wallahi, grand, kala ko wonɗa ɗo ko haqiqa selluka to wonɗa haalde. Jama Lagine on ɓe abandoni Aliou Ba. Ɓe abandoni Aliou Ba. Ɗum ɗo non wonaa laawol, parce que sa ndaari hannde fewndi Lagine ka men kon. Wallahi, jama on fof foti jonnindirde juuɗe, ndaara honno ɗum ɗo waawata iwirde. Ah, ɗum ko min ɗon, parce que goɗɗo, kanko hoore makko, o waata wonde yeeso, o litana pour tous les Guinéens, o yaha haa o heɓa problème. Guinéen fof jooɗo ndaara mo, ɗum ɗo hara wonaa huunde labaande, parce que yimɓe ɓen fof harno dénoncer yo Cellou Dalein, Cellou Dalein yo. Ko Cellou Dalein hooti hannde, hannde so ɓe nanngi mo ɗon ɓe maroyi, on mo haala. Ay, goonga. Ana oɗo holli en preuve on déjà. O action, o holli en preuve on déjà. Kala ndema hoore ɗo mbeɓɓa, ana ka goɗɗo haala. Yimɓe fof no jooɗi no fankan hoore mum, waawi so wonaa kam, waawi so wonaa Guinée o fof wonno haalande, waawi so wonaa Guinée o fof wonno piirande. Affaire on enen min wallahi billahi mi ndaaray ɗon nde wonde mi tawa enen hiɓe yurmi grand. Guinée no yurmi. Awa, a jaaraama, albarka. Jooni jonne goɗɗo yo konngol. Ok, merci bien. Allo? Allo, grand, hono ay nala ton? Ɓeytu téléphone on takko ma. Booti. Ok, an hannde ko no yiruɗaa fii Aliou Ba on ɗo? Non, min Aliou Ba ko yewtere wootere pet mi mari ɗon. Si no gasa mi ɓeyrita ma ko wootere. Anndi Aliou Ba, en fof ɗe reenu ko tooñaaɗo. Hiɗa nande? Meɗen jenti ma, oui. Aliou Ba ko tooñaaɗo, kono honto ellan woni grand? Ko honto ellan woni haɗi min mi ɓuri tanƴinaade hari jamaa on yalta? Anndi honto? Min e miɗɗuma miijo an on, Aliou Ba kanko o nannga, jamaa on duwaaka jooɗaade, o naade kaso. Mais ko honto tigi tigi wonno tigi tigi? Ko honto Aliou Ba yimɓe makko ɓen duwano immaade tigi tigi? En fof ko yimɓe Aliou Ba, en fof yimɓe mahi. Hiɗen wonani Aliou Ba. Mais wallahi billahi, Labe duwanooka uddutugol magasin bimbi ñande Aliou Ba nannga. Labe duwanooka uddutugol ñande minuma Aliou Ba nannga, Labe duwanooka uddutugol, Labe fof soka. Labe si sokki jooni jooni pita sokay. Jokkay ɗon Dalaba arda ɗon haa Maamu. Ayiya jooni on si hewta Conakry haa faamondire. Kono ko Labe o jeyaa, ko ɗon o watta meeting makko on, ko ɗon o watta piiji ɗin fof. O yiltoo ɗon, o nannge Laba, ɗuma Labe jokka haaju maɓɓe ɗumanno. Mon frère, Labe no e yeeso e ɓaawo ko Aliou Ba nannga kon soka. Labe no e yeeso e ɓaawo. Ɓen si waɗi ɗum penka maɓɓe ɗon. Fof immoto. Kono o nanngaama ko ɗon o watta meeting makko. Labe ɗon, himo mari ɗuma makko on ɗon Labe ɗon. Iya on jeeyɗi mo ka jeunesse kon ɓaawo makko ɓe on fof, eno Labe ɗon. Jooni non, lan faala ma landaade ɗo hannde en humpitike ɗo hooreejo goo ka parti UFDG neteeɗo Banoso. O haray Bala Samoura noddi on ɗo menaci mo inni nannga e mo fii ko ɓe noddi ko manifestation de force vive pour le 6 janvier. An kon no yiiruɗaa no Doumbouya iwra? Doumbouya, min ko mi yi'i no Doumbouya iwrata non ko huunde wootere. No ɓe noddiri ɗoo ni oo ɗoo manifestation le 6, wota hay gooto jooɗo e nder leydi ndin. Ko ɗum non tun maɓɓe solution, fof ko yimmo. Si tawi jamaa on faami ɗum ɗon. C'est la meilleure solution. Si tawi tun woni o parti ɓay ko woowi waɗde kon, hara ko Labe tun immotoo. Si tawi ko ɗaa tun immotoo, ɗaa immotaako. Hara toujours marsaali. On le 6 ɗon ko foti hara fof immoto. Si fof immike tun ɗum Doumbouya yahay. Mais si fof immaaki tun marsata, haray ko sama kala. Ko ɗum mari ko mi woola. Ok, awa, a jaaraama. Merci. Oui, allô? Allô? Bon, ato noddude si tawi ko téléphone ji ɗiɗi jogi ɗon, on waaway ɗanninde téléphone goo takko mooɗon, fii e waaw nantondirde, hara na e hoore yenndindiro e gere. Hara lan anndi buy no faalaa jonneede konngol yewta, fii kañum kadi ko tanƴini, no yiiri ko woni kon feƴƴude Lagine. Hara e buy no ton, vous faites rire, wallahi, ce que vous semez dans ce pays-là, vous allez récolter. Ah bon? Allô? Assalamu alaikum. Alaikum salam. Grand frère, ça va? Ça va, alhamdulillah. En fait, min ko mi hiɗo kon e ko Aliou Ba nannga kon. No tawa e enen fulɓe men, fulɓe men. Sam faami, c'est que hannde, Saheed Aliou Ba Towno hawa ma kan seeɗa. Saheed Aliou Ba no nannge depuis yontere hannde. Labe, hino jooɗii, no yeeya bimbi e kiikiiɗe, ɓe walaali feere fermugol magasinji maɓɓe ɗin. Mokobaaɓe men ɓen, hay gooto alaa diine, mokobaaɓe ɓen ka diine fof. A yi'ataa hay gooto non, a yi'ataa hay gooto no haala. Ɓay hiɓe tawa, ɓe waɗi complexe e pouvoir Mamadi Doumbouya on. Maa ɗum hannde, hiɓe duwanoo intérêt haade e muɗum. Sénégal ɗo no sattunoo 2021, mars 2021, ko sattunoo. Ɓay satti haa satti, ɓe tuuba e wanno hito. Ɗo enen hay gooto e meɗen, mokobaaɓe men ɓen, wonko haala, na coordination o, na ful, wona commerçant ɓen. C'est que ko woni ko kamɓe no satti hino yurmi. Aliou Ba, huunde wootere, jamaanu ɗo wattande yila. Koko ɓe yiɗo ɓe condamné mo, wota ɓe yawitu ɗum o 2 ans. Est-ce que a faami? Huunde wootere, Ibrahima Kalilou Diallo, mi anndaa ɗum si ɗa wattani yila e makko moƴƴa. Oɗo, on ga, mi anndaa, le 18 septembre 2020, ko Cellou Dalein annonce no ɗo victoire makko on. On ɓe nannguno mo. E ngal ɗo kadi o fuɗɗike haalde. Ko min haalan ma grand, wonaa mone fof ɓe woni, ko mone Pullo Fuuta ɓe woni. Ko ko yiyata, wano UFDG, o mo yiyata grand. UFDG, on ɓe honto ɓe woni, UFDG woni, Aliou Ba, Cellou Baldé, Abdoulaye Bathily en, honto ɓe woni, honto, feere ni goɗɗo nande ɓen no haala. Min mi nanno nde ñande, oɗo no haala, oɗo Mamadou Alpha Baye, o wonɗo communicant UFDG. Nan mo ne UFDG non, ça fonctionne 100%, ça fonctionne 100%. Hanki sa heɗike yewtere Mamadou Bari, ka guineematin.com, Cellou Dalein Bila o yalti Lagine, échec wonani fayda UFDG. Est-ce que a faami? C'est que Aliou Ba en, on est Cellou Baldé en, goɗɗo accinande hito ɓe jooɗi. Ablaye Ba Kinne, goɗɗo accinande hito ɓe jooɗi. Min, koko, on est lan, oɗo, o docteur Fofana. Koko woni ka parti. Ɓe mani ka ɗo ɓe ka parti. Ko hakkunde Alla mon ma wiide grand frère. Si juuti haa laaɓi, ɓen no tawa e ko kalin haɗde laamu, hettude gonga meɗen Lagine. Ñande juuti kala laaɓi. Min ñande goo woodi haalanɗo lan proche ɓe maɓɓe, inni lan, ɓe ko ɓe woni kon ka parti ɗo, ko tampere wonani UFDG wonani ɓe. Sa ndaari le moƴƴa remarque, ko tampere wonani UFDG, ko ko ɓe mani ka e baki o parti. Kono ɓe anndata ɗum noon haa ñande goo, haa ñande ɗum ɗo iwi. Ñande kala hiɗa ɓe sortike ɗon, ko nden ñande nganndataa grand frère, ko min haala ma ɗum ɗon hannde. Est-ce que a faami? Vraiment, e Cellou Dalein Bila o yeeyto ɗon, min ko solution ko huunde wootere mi yii ka meɗen hannde, ko Allah waawata en okkirde laamu ngun, enen fulɓe faalaaɓe laamaade ɓen. Siki hannde ko enen woni, wona wareede, ko enen woni yaltude piiji ɗi 9 e 10, ko enen woni wullitaade. Hannde hay sa ndaari ka procès Aliou Ba ɗo, fay ko fulɓe ɗum heɗaa mi darii binde ɗon. Ko min mi heewi ɗum ɗo ndaano haala. Ko huunde wootere, marɓe men ɓen, si ɓe jaɓii, ɓe ndaaru cabbi ɗaatuɗi, ɓe baka binde maɓɓe fii no ɓe hettira laamu ngun. Illa annda ko wona ɗum ɗon. Hakkunde Allah en wullay taw, e ara en wulano men so ɓantaade. C'est que Aliou Ba ɗum, ko mone pullo ɓe woni. Ɓe cadre ɓe wonɓe fen ɗo ni politique ɓe fof. Ko hombo woni anande no haala, harana fulɓe ɓen. Sina faya min mono woni haalde e balɗe ɗo ni, hay gooto. Hay gooto, sina faya min mono haalde ɗo ni e balɗe ɗo. Mais en duwama changer de stratégie golle ɗen. Si Cellou Dalein no faala laamu, ɓay himo mari moyen, mi torike on, onon proche ɓe makko ɓen, haala ni o ndaaru cabbi ɗaatuɗo ka binde makko. Est-ce que on faami? Si o faala sortade e tampere ɗo, hannde no satti no yurmi. Ñande o ñande, bila 2019, on ke jooɗi no ndaara ma. Hiɗa ñande o ñande, hiɗa huɓɓira télé ma numéro e 20 heures. Fii sensibilisgol jama o, couragegol jama o, fii no hettire laamu ngun pay ko saare. Est-ce que a faami, frère? Mais, wakkilaare ma nden, jama on, hino heɓi ɗum seeɗa. Min Mi accitay ɗe balɗe, abbo tun. Hein? Mi accitay ɗe balɗe. Non, mi torike ma, continue, grand frère. Mi lan soutien ma, min on hila wakkilani ma. Mi accitay woni de mo kala wakkiloo ka woniri. Min kam mi luttata e ɗum ɗo. Depuis 2019, ya waɗa combat ma on. Hannde a ronki, ɗum ɗo, ñande o ñande weeɓa. Ñande o e ñande. C'est que 2019 addi hannde, ko ça fait 5 ans fayda wiyete, walla 6 ans. Na balɗe 6, na balɗe yani. Jama on doit wattande yila e ɗum. Ina jonniri jama on information ji ɗi anndatama hay gooto alaa ɗi heɓude e nder Lagine. Hay gooto alaa ɗi heɓude e nder Lagine. Ko wonɗa jonde ko information. Information laaɓuɗo, clair, net. Wonɗa o yaltinde. Est-ce que a faami? Vraiment, min on, min miɗo weltani ma moƴƴa, min ɓe kikiɗe, oɗo ɓe suivete vidéo ji ma, daɓɓi ɗin, ɗi ko bata ɗin, partage ay, like ay, fof waɗay. Mais, hannde, jama on ɗo ɗaɓɓude cabbi ɗaatuɗo waɗa binde mum. Ibrahima Kalidou Diallo yo wattan yiɗa feere no moƴƴa. Ni ni, so wattanaali yiɗa, Aliou Ba rek, ñande kala ɓe konnani Aliou Ba ɓe nangay mo. Ko fenno noon, e parti makko on ko Asie, ko Association pour la Guinée o waɗi. Est-ce que a faami? E yo wattan yiɗa moƴƴa fen ɗo kanka de. Ñande kala feƴƴi Aliou Ba, ɓe konnani Aliou Ba ko min haalama kanka ɓe nangay mo. Min la rendi ɓe, min depuis 2019, on tigi politique Guinée on, on tigi no intéressé mo moƴƴa. Ko honɗum addi ɗum non ko sabu ma? C'est que min, ɓayna mi finu, politique la Guinée on weli lan, kono ko honɗum addi haa ɓuri mi attiré politique la Guinée on? C'est que ko min fuɗɗi ma ndaarde, fuɗɗi, hara o saa'i ko 17 heures watta hay journaliste amin faayi. Awa fuɗɗake hay 20 heures sax. Kono bila on saa'i, on tigi heɓi piiji buy, hocci piiji heewɗi. Fii kon feƴƴi kon ka meɗen la Guinée. Mais hannde, yo Cellou Dalein en, so tawi woni yimɓe piyaama, waraama, yennaama, sakisaama fii ko président Cellou Dalein en, ɓe torike ma, Cellou Dalein, si ɓe jentii ɗo ko woni e haalde kon, ɓe waɗu feere, ɓe cabbi ɗaatu ɓe baka binda maɓɓe. Hannde so ndaari Mali, so ndaari kono Niger ɗo, so ndaari kono Burkina Faso, ɓen non, hannde ɓe waɗi ɗiya fierté. Kono Mamadi Doumbouya o no mi hiiri ko ɗo nii, ko système Sékou Touré laaɓuɗo. Kala pullo Fuuta dariiɗo haali, ina haala e goonga, daroto mo, o waray mo. Ah, on jaaraama. Jooni, hannde buy no noddude kay no faalaa yewtude. Jooni, alaa problème, frère, merci. Merci. Allô? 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 Oui. Ɓeyta téléphone on takko mo. Fow buy no faalaa wowlude, il y a beaucoup de personnes qui veulent donner leur avis, bien sûr. Continuez à nous joindre au +221 78 142 62 28. Ko numéro affiché ɗo wonɗo ɗo woni ko watten. Allô? Allô? Oui. Aleykum Saare, jaaraama koy. On jaaraama ɗon e jam. Alhamdulillah. Awa, hannde ko no wonɗon yiirude ko woni ko feƴƴude la Guinée, ɓawto ka 31 décembre feƴƴi, Aliou Ba nannga, o ɓe kondanay mo duuɓi 2. Non, affaire la Guinée on ɗo ko ko hulɓini woni ka meɗen. Jama meɗen on suusa reedu. Aliou Ba, ko Allah on tun waawata mo sobude ɗo ɗen. Kono hinaa fii population Guinée on no suusi yaltude manifesto fii Aliou Ba. Parce que la Guinée fewndo, Doumbouya gayni no hulɓinde jamaa on, gooto suusataa. Donc, min non ko min nata jamaa on fewndo hannde ka meɗen. Ɓay hinaa pullo tun woni la Guinée. Wo suudu, sumu suudu yonday ñemete, kono ɗe leeɓi ɗen ɓuroray. Ɗe alaa leeɓi ɗen. Ɗe alaa leeɓi ɗen. Wota jamaa on, wota jamaa on. Fulɓe ɓe wota ɓe yaltu ɓe wara ɓe hoore meere ful. Parce que nguɗo laamu ko Allah on tun ittanta en ngu. Goɗɗo waawataa fottere fii. Jooni non sa wowli ɗum ɓe naka soodaaɗo. Donc an ko wiɗaa ɗa naane kon an hannde a yalta e o combat. A si a neeɓi e o combat a waɗi a wowli haa a ronki. Min miɗo d'accord e ɗum, parce que ɗum jokkugol ɗum haani maayira ni ko zéro. On tigi ndaara ko waɗata piiji goo, o anndi hannde en foyɗe yalti la Guinée ka meɗen. A suusataa hootude ka mooɗon. Ko ɗum ɗum ɓuri sattude. Tawa hara ko fii combat mo wonɗaa e waɗde, jamaa on immataako. Ɗum ko perdi. Donc, jara. Min haray ko ɗum ɗon tun mi yewtayno ɗum na, min ɓernda, min fewndo affaire politique la Guinée, ñammo mettitimmi hay wowlugol e fii muɗum. Awa, on jaaraama, albarka. On jaaraama. Allô? Allô? Oui. Allô, Baye Moussa. Oui. Allô, maala ɗum? Si ɗon woni prêt yewtugol, on ɗanninay téléphoneji mon ɗin takko mon, s'il vous plaît. Aɗa nafa laara yewtude ko am woni. No gerdeede nani, no gerdeede, no gerdeede. Ok. Oui, allô? Oui, allô? Naam. Oy, ko fewndi? Ko fewndi, ko la Guinée fewndi, nan. Ay, kono woni ton, haray kono ɓuri anndude ko fewndi. Ah, enen ko men yi'i ɗo kon, tigi tigi. Ko yewtuɗaa ɗe balɗe ɗiɗi ɗo kon, ko ɗum woni ton. Tigi tigi, si feƴƴi ɗo, ndaaren no pullo daɗi. Ko ɗum ɗon fewndi. O, minen, litton ko ɗum ɗon, parce que si en dandaali hoore men, yawɗen, yaaduɗen e ɓe ko ɓe faalaa kon, ɓe wara en en fof. Ah, no, ɗum ɗon tigi tigi, min on ko ɗum ɗon, min on woni ko mi tigi tigi, e ndaarugol no daɗiren, c'est la meilleure solution. Pour l'instant. Ɗum hino ɓuri, pour le moment, c'est ce qui importe. no ɓuri o jooye jaka. Parce que on n'est pas prêt. Ah, on n'est pas prêt, hein. Ma ɗum wata, ɗum wata, wawirta. Aliou Ba nangire ni, ɗum ɓurta. C'est-à-dire, oɗo ko lagine woni nodde. Ko mi woni on ko haalande ɗo, wallahi. C'est la réalité de terrain. Andi, e hande, wallahi min miɗo waawi en sauvude ɗum ɗo. Parce que je sais que je suis capable de le faire. Mais pour le Fouta, wela faminde sina o tampu. En ala leader ɓe. Hande, en alaa doole dartagol Dumbuya. Wallay wonɓe ton ɓen no anndi. Hakkunde en e Allah. Kono laaɓanay on, on yiyay. Allo? Salamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama ɓe Angola. Aleykum salam. Oy. Allo. Allo, woy ɗon nande? Allo? A ƴette ɓe France ɓen. Allo? Allo? Allo, oui. Allo? Allo? Allo, oui. Oui. Oui? Allo? Aha, jam wonali prêt. Allo? Allo? Allo, oui. Waaw, jaaraama, Père Moussa de. Naam. Naam, on jaaraama, no e ɓeynguure no jam? Yettude Allah buy, onon goy? Alhamdulillah. Haray men weltike taw ko nodduɗon kon ɗo, kala ko wawɗon men noddirde o sayɗo, ay numéro mon on yaltaali. Haray ko no faalɗon men yewtude? Haray ko fii ko feni kon ko min faala yewtude seeɗa. Awa, haray meɗen jentiti on. Haray ɓe wonɓe wiide, haray kono hiwiren hoore meɗen, sino daliren. En waawi hiwire hoore meɗen fof, en dartike. Min won non ko mi janɗo, ko mi heɓaɗo lagine, ñalɗi Sarlon. Ndeysaan. Ko to mi mawni. Ko sen dartaaki, en waawataa hiwde hoore meɗen. Onon non ko honno yiruɗon no dartore? Fulɓe ɓe Sarlon, ɓe timma 5% population on Sarlon. Kono ɓay tun ɓe nantondiri, ko kamɓe jogii commerce on. Koko feƴƴi Sarlon ɗe balɗe ɗo, ɓay ɓe darike. Ɓe ko tiimude wootere. Immano 24 heures. Hay gouvernement on windi, landike pardon. Faamodiri. Lagine, ko fanɗi o ko fanɗi. En timma 40% population Lagine on. 70% commerce on ko enen jogii. Si en faamondiri, jara hay yaltin ko yaasi. Ko nder 24 heures, ɓaade gouvernement waɗi ko faale waɗu kon. Non, non, si tawi yimɓe ɓen jaɓaali faamondirde. Ko fewndi ɗo affaire Aliou Ba. Wonaa wi'ugol UFDG ma modèle. Wona min ko mi sympathisant jo UFDG. Kono hannde ko woni ɗo woni lan faala carte membre modèle. Jamaa fof ko woni junngo wooto, daro, wakkilo. Ko wano o suka fiɗi ɗo naane, mo fana ɗo, mo wona ɗo fenaade si affaire police ko fana en faɗi piɗi, ko fenaade non. Alaa wonɓe honnête e Cellou Dalein fen ɗo, fewtu waɗa ko police ko fana en. Police ko fana alaa ko juynaaka, alaa ko suynaaka. Jonne ɓe mbuuɗe, jonne ɓe poste, fiye itu, fiye iw ɓaawo yedde ɗo, o sali. So fewta ko fiya haala ko woni yimɓe wonɓe o wata, ko haala fenaande non. Jamaa yo tumbondiro, tugondira moƴƴa, daran ko Aliou Ba, hara en ngal ko UFDG, maa ko parti goo. Ko goonga, système no waɗa depuis 1958. Ko waɗte ko fof no waɗeede fii fiyota pullo laamu. Ɗum ɗon jokka Sellu, jokka goɗɗo goo, ko kala pullo. Tun ɗo hoore fadde laamagol, ɓe bloqué, ɓe fof ɓe fii bloquegol mo. Ko jamaa fof jogondiri, wona junngo wooto. Manifestation o naayugol ko ma yalta ko yaasi, bugo kaaƴe. Mo hayre wata dartaade, mo fintaani. Kono jamaa on fof jogondiri juuɗe. Fulɓe fof waawi honno, aytugol activité ji maɓɓe ɗin e nder leydi ndin. Ɓe min daroto. Ko faalɗen ko waɗay. Ok. Hara safagol honɗum e oɗo ma oɗa. Et puis hara nani ko tawi rekkilay. Kono woni ɓe wonɓe wiide ɗo jooni, ya rekkude ma ya footo. Min depuis foto e naarude, ɗum ɓuri duuɓi 5. Depuis ko wonno e on e baɗi wayte. On ndaarde. Kono hunde, kono ko hunde wonde woni ɗaala. Ko tawde ko na joggi ligne gooto. A alaa gauche et droite. Fof no anndi position ma on. A wata décourage nani. Awa, merci beaucoup. Sa jaɓi. So mi ara ko numa ko mi yetto ma, jama fof yo jogondiro. tamƴina juuɗe wona huunde wootere. Woten aru haa ko arɗen ɗo hannde, innen hirtude kadi ɓaawo. En accani ɓee ɗoo, ko ɓe weɗɗi kon. En feƴƴinay ɓuri ko maɓɓe men feƴƴini kon. Kono minen ko samna men janngi. Ko sabu-na tawde maɓɓe ɓe waawi ay Lagine, Ceerno Seeku Tuure. Ko ɗum nawi ɓe sarlo. Awa enen woten jaɓu ɗum non. Ok. Awa, on jaaraama. Jamaa fof yo tammi waɗa jungo wootere. Daro ɗo kadi Aliou Ba, an acciraali hoore makko. Ɓe ko ɓe ɗiɗon ko duwata ko nanude. Ɓe ɗiɗon ko hulɓingol mo. Kono ɓe alaa droit e gooto, seeɗa e gooto ko am ko nanude. Kono ko si jamaa on yimɓe darike, itti kadi ɓaawo makko, ɗum kadi rongata marsugol. Kono acciti mo hoore makko, are ko hoore mon woni tampinde. Alaa problème. Are ko non faalama ɓe rajo nani. Are merci beaucoup. Merci. Courage. Merci. Allô? Allô? Oui, on ɗannina téléphone on si ɗon heɗitaade men. Ah, naka toon? Yettude Allah. Alhamdulillah. Min kadi ko point de vue daɓɓo mi faalaa addude quoi. Ok. Anndi jamaa on ɗo? Ɓe duwaaka innde ko ma Alaji en arta quoi, si tawi, si ɓe yalta. Jamaa no doit waɗde sortie collectif hara ko fop yaltata quoi, fop yaltata, lando départ o junte fewndi ɗo, fewndi ɗo. Ok. Ta hay gooto jooɗo inna ko ma Alaji en arta, ta hay gooto jooɗo inna ko ma Alaji en arta. Sinaa ɗum haray ko ɗon jamaa on faayi. Gooto alaa waɗde ɗum ɗo fii Alaji en. Mo ɓe ko fii hoore mum, fii histoire mum, fii histoire, propre histoire mum woni créé quoi. Ok. Donc, jamaa on no doit yaltude, sela affaire innugol oɗo ko pullo, oɗo ko manika, oɗo ko ɗuma, ko fii no hettoroɗen hannde leyɗe wonɗe sera men ɗo ɗen fof hettike sinaa enen quoi. Ay, min ko ɗum ɗon mari ko mi wola. Anndi, souvent mi heewa naatugol nodda sifa ɗiɗo. Kono tawi hannde accon tigi profita, wona point de vue mum seeɗaajo daɓɓo, mo juuta quoi. A jaaraama. Ay, ɗo ko en ɓurtu waɗde combat men on, combat, hara ko combat noble, ko wona e wolede ko combat noble, hara ko mo ɓe waɗna hoore mum annda, anndita ko fii na fii hoore mum tun waɗde o combat ɗo, ko fii kañum, ko hoore mum e ɓiɓɓe mum ɓen tigi kadi. Parce que o temps men ɗo ko feƴƴeede ni. Ok. Ok, merci. Ko ɗum ɗon mbarno ko mi wona quoi. Merci beaucoup. D'accord, merci. Bon, chacun est libre d'intervenir directement ici au 78 142 62 28. L'antenne est libre. Mo kala wona ko faala, ay, menen ko saati kon no saati. Faamine? Kala no waawi noddude ka +221, ko on numéro woni ko affiché ka Facebook ley, e buy no noddude au sein de WhatsApp, Facebook. Donc, kala faalaaɗo intervenugol, déjà, on a duré ici. On a déjà fait 2 heures de temps, c'est beaucoup. Beaucoup des appels manqués côté de la Guinée. Ah, ala. Hakkunde Allah haajuuji ɗin no ton. Il y a beaucoup de choses qui vont venir. Allô? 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 Oui. Hein? Watele. Ono men nanta manen kadi ƴakkoru. Ani, sake. Ga na hirde manen kan ni nan. Tana télé ka men ga. Oye. En nanata ɗum few, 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 few. Tana télé on, nous on prend pas ça de. Tana télé. Oye. Wone tana télé, menen tana ala. Tana télé ka men ɗo. Ole ko crédit ƴetti noddi mi ɗo direct, kono tana télé on garan men nanata few. Tana télé. Ɗum ka ka palais to ɗo wolte. Tana télé, men tawaka. Tana télé. E, gara hirde mon nani. Accane men hakke, men aña on kono. Tana télé on amunana. Sera baba. Tana télé ka pasan ɗo ko, tana hirali kan. Eyo, kono tana télé. Oye. E, a accay goy, a accay, a accay few. Wallahi a accay. Tana télé kan ga mi jaɓaali few. E, minen en hirata ɗo haa tana télé tawi en bimbi. E, on faala men waddindirde e yimɓe amen ɓe. Tana télé ka paasi ɗo. Awa miɗo heɗa. Haa tana télé wowle. Non, non, non. Mi waawataa few, mi waawataa, mi waawataa, mi waawataa kan haala ɗo. Menen ko haa ɗo men hiiruno, tan na tele tawa o haray men yay. Donc, en jaɓanaali ɓe ɗum. Ɗum ɗo o wona programme men, tan na tele, ka page ɗo, oui. En hewtaali on niveau ɗo, nous sommes en primaire. Woodi mo ko konngol. Hannde mi yiyay ɗo appelji. Hiiren haa tana tele sora. Oy. Allo? Salamu aleykum. Aleykum salam. Ko Kayba Sare. Oui. Alaa toon? Yettude Allah, onon goy? Ɗon e jam? Alhamdulillah. Fala taƴƴinde point d'avis seeɗa rek. Ah, meɗen jenti yo. Ayi, affaire laamu ko ko yiyeten enen Pullo Fuuta en fiji mbiyen e seeɗa. Parce que yimɓe ɓaleeɓe ɓen, kamɓe ka ɓe ƴetti laamu ɓe jogitii ɗon, hiɓe ɓuri e faandede ko wiyetee laamu. Enen e waɗe duuɓi 20 hiɗen waɗde ara ɗen takkade fii laamu. Kamɓe lewru wooturu ɓe aray ɓe ƴetta laamu e defande. À chaque fois, e ronko assumer des responsabilités ji. Ok. Ko honno waɗi ɗum ɗon non, selon vous? Ko honno waɗi ɗum ɗon? Ko honno waɗi ɗum ɗon? Enen en ronku heɓude on détermination wonɗo e maɓɓe o fii en heɓu mo. Parce que si en heɓino détermination, haɗa no heɓino laamu. Mais enen, à chaque fois ko eɗen ƴettu ko watte yeeso men. Te kamɓe ɓe yurmetaake neɗɗo, ko laamu ngu ɓe renti. Ɗum Pullo Fuuta no duwa ittude ɗum ɗon ka hoore mum taw annda cerveau makko, hay sa yurmete neɗɗo, e sa endora ko faalɗa ko. Ok. Ko ɗum woni point de vue. D'accord. Ah, men nani. Oho. Ko ɗum noon tun manque e men quoi. Min hannde si Allah waɗi mi woni opposant jo. Mo ƴetti ɓiɗɗo mum wari mo, min kadi mi waray mo, kono parce que mi heɓay laamu. Kono haɗi on wonde opposant? Kono waɗude on waɗi wonon opposant? Non, ko haɗi mi wona ɗum ɗo, hewtaali toon taw. Mais si hewtoy toon, on tigi no waɗi no gerdira. Ah, ok. Ah, nanike. Aray ko ɗum. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam. Allo? Allo? Allo, oui. Oui, Paykum Sare, ko min kadi faala intervenugol quoi. Ah, meɗen jenti yo. Bon, min miɗo sikki ɓe laamiiɓe en fewndo wonɓe waɗde en, ko ɓe faala waɗde kon. Minen kadi ɗen duwa waɗde pour ɗuma ƴettugol élan gooto. C'est-à-dire hay gooto waawata ala wiide annda ɓe wonɓe wano France. Ko famille Bala Samoura woni. Ma ministre Joko. Eey, si tawii en jokkike ɓe, no ɓe nanngirta ɓe, anin ɓe soka ɓe, enen kadi en Grand, ko e leydi, anndi, na yo wonu Amérique watto men woni feetuɓe. Jooni ko honno goɗɗo yahata nanngira famille goɗɗo Europe? Honto yiɗa ɗum no winndi? Goɗɗo bonna, goɗɗo nannge. Ok. Ila faala lanndaade lan ko, a lannditana bola mi jaabo. Si tawii goɗɗo nanngi miñan ma, an kadi a heɓi feere a nanngi koto makko, na haray woni un un. Ɗum waawi wonde wo e miijo. Na, ko e leydi sariya won ɗon Amérique ton walla France? Wata, est-ce que ko sariya ɓe woni waɗde la Guinée? Ko ɗum ɗon woni tampinde en. Na ya janngu ko woni ko sariya kon. Sabi min si miɗo marno feere ɗo jooni, hara miɗo annduno. Ɓera, sa jaɓino en faamondirayno tun, kono a jaɓaali jooni yewti avis mon on, ay ko mon libre, hara miɗen heɗiti on. Donc, avis an on min ko mi inni. Si tawii an Paykun Saare, a ŋatii lan, mi waawataa ma ŋatude, miɗo anndi ɓiɗɗo ma ko woni, mi ŋata e ɓiɗɗo ma. Ko ɗum pet waawaten sauver ɗum ɗo. Sa yii ɓe juusuɓe, ɓe juusuɓe men, men wondi ɗo, goɗɗo tuusataa ɓe, ko ɓay ɓanndi sa ŋatii gooto, ɓe ŋatay ngal mun ngal fow. So faamuɗo wo faami ɗum ɗon, haalaaji ɗin fow wolta, kono goɗɗum no ɓaawo mum. Mais si tawii en wuli, en wi'i ko beni kanko on, on hendotaako on fewndo. Ko piiji jelu gardi on ɗon. Donc, himo mari famille nokku goo. Ko sifa ɗin ɗon pet waawata ɗumanaade, all pour all, die pour die. Ko ɗum ɗon ko non joɓirten ɓe. Si ɓe ŋatiima ŋataa ɓe. Na fiide kamɓe kadi muusata famille maɓɓe. Si ɓe mari famille ji, sa lappi jooni ɓiɗɗo maɓɓe, muusay ɓe. Sa lappi neene maɓɓe, muusay ɓe. Ko non yaareten. Kono si a wi'i ko en jonni tun ko Allah, ara yawa. Jooni ko haa ɗum ɗon pet min marno ko mo wolne. Ah, on jaarama, on jaarama, on jaarama. Albarka. Ɗum ko haajuuji ɓe. Miijooji ɗin no ɗuuɗi. Chacun est libre. Allô? Miijooji ɗin no ɗuuɗi, miijooji ɗin no ɗuuɗi. Kono, on anndi goɗɗi goo no yewtee, mi yiɗataa ɗi yewtee ga sabuna, si ɗi yewtaama tun ɗi nafata. Yaani ɗo famille goɗɗo. Ha. Sikki tun, sikki tun haa mi felliti yahangol famiiji yimɓe ɓen. Ɗun hino moƴƴi moƴƴa. Min non mo landike lan, mi nataa yo gooto yahan famille goɗɗo dey, min. Parce que min mi watta. Min a bonnataa lan mi yahana ɓiɗɗo ma, ma neene ma. Si Lagine non yaaraama non, famiiji buy bu'ay. Parce que ɓe wi'i, mo memi famille goɗɗo, an kay ne ɗa mari famille. Ha. Anndi, nde ɗa anniyo ko moƴƴi o, anniyo haa moƴƴa. Nde ɗa anniyo kadi ko boni o, anniyo haa moƴƴa. Mo wi'i memay famille Bala Samura. Bala Samura kadi haray no anndi famille ma, ma no anndi annduɗo famille ma. Pareil que tout le monde. On yo ɗun ɗo, he, ɗun fof ko haala wi. Ko ɓuri en ko moƴƴande. Enen e ɓe faamondiren nani. Ay, ɗen anndi hay memuɗen ɗo famille Bala Samura na fii ɗun haɗa e Bala Samura démissionna. Anndi mi etike on faamu laawol Mamadi Doumbouya ngol haa mi ronki, kono mi sikki tun on faalaaka men faamude. Si on jaɓayno tun faamugol ko mi yewtayno on kon, on faamayno. Kono e goɗɗo memuɗo famille goɗɗo. Hannde opposant ɓe buy no ɗo ɓe alaa jaɓude kamɓe kadi familleji maɓɓe ɗin koye tawi ka manifestation. Owa, min mi innata ɓe renvoya goɗɗo ma ɓe renvoyata. Ko woni? Min no woodi piiji ɗi mi yamirta yo goɗɗo waɗu. Allô? Allô? Oui. Oui, ça va? Ça va. Ça va très bien. Tana télé, tana cité. Ah, tana cité. Kodi, ante fora raciste ya là-bas. Non, raciste ya muna. Raciste ya gal alaga. Fulake almay few so. Ah, fulake a kañi, fulake a kañi, fulake mañin ala yaltu e ɗum yo kappere, terto ɗum. Gila e gila koro. Ah, woni ay, o kappe kañum faamondirta kañum. Enen ko me, ay, ɓe fof no waɗa instrumental ji yimɓe ɓe nanta français. Ay, mi gerike tana télé hiirude e min haa, kono nata na télé force yaari. A nani moy naga o fulake mañi. E wuya. Cuɗo mani kayɗa jiñe ko foti ne. Ya ila, nene moy na o fulake mañi. Kono min mi wata hirde ɓe, woɓɓe nane inuno. Yo mi heɗito mo tun. Anto no ko crédit walla noddirde. Oɗo ina men ɗo o fulake mañi. Kono fulake bonni o. Non, ces gens-là sont traumatisés. Ils sont trop traumatisés, ces gens-là. Mais comment lui, il peut se lever et appeler mon direct? O ina lan ɗo fulake mañi. Kono mi bonnuma. Qu'est-ce qu'on t'a fait pour que tu dis que fulake mañi? Non, mais tu n'es pas la peine. Toi, tu n'es pas la peine. Jooni non, si tawi ko ɓee ɗo woni wotande Doumbouya, anndi ɗum ko tana. Ndi leydi siwa martu, ko fulake mañi. Ay le o gerno amini mi ƴettata mo, kono ay ko wollan ko wolande. Donc, en daɗondiraali fof e mum ko mi wulno ko mi daɗaali. Allô? A wullay woni? Allô? Allô? Oye. Oye, ko Saare? Naam. Allô? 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 Oui, allô, assalamu alaikum. Alaikum salam. Ala, pay ka Saare, pay kulla ba ko, ina mbeɗe sifde ma de fii. A nanaali maninkaajo no inna on ɗo fulake mañi. Wallahi, wallahi, ɓe nani kori ko wonde grand. No, Cellou ɓe grand, grand, s'il te plaît, mi nafa ma explique ngol un peu sur ce qui concerne les Mali ko juri la Guinée quoi. Je connais bien la Guinée, grand. Ok. Wallahi, billahi, ko na ko wolugol everywhere, grand, ko me woniri, il faut qu'on te suive. Wallahi, min weltori vrai, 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 ko mo makko siifugol. Et puis tu dénonces les maux dont les Guinéens ont besoin. C'est-à-dire ko goonga, les Guinéens eux-mêmes, Ils ont peur de dénoncer ces mots-là. Il y a certainement d'autres personnes qui sont là-bas par affinité. Goonga ko innuɗaa kon, si tawi woni hara an a wujjataa, mais a yahay ko wujjayɓe ɓe won ɗon, a ñaamay ko wujjaa kon, hara on te compte dans le même groupe. C'est pourquoi quand tu remarques la plupart, Diallo Monen, c'est moi qui t'écris là-bas souvent. J'ai mis la photo de ma femme et moi. C'est Barry Amadou Diego, moi. Je viens de la Guinée, je connais bien là-bas, j'ai étudié là-bas, j'ai fini mes études là-bas. Mais sur tout ce que tu es en train de parler, wallahi, tu as parfaitement raison. Et si nous, on ne dénonce pas les mots, c'est-à-dire, goɗɗo wo terminal, woni la Guinée, woni Afrique, woni Canada, woni Europe, partout, everywhere. Haray mo andi vraiment les maux dont les personnes souffraient avant. C'est-à-dire, si tawi kamɓe ɓe ardi en espérant, si ɓe espère, jooni no espoir population on, vraiment, si ɓe ari, tout va changer. C'est-à-dire, quand il est venu, la politique qu'il a menée, c'est quoi? O ƴetti taw Ba Ousmane, il l'a envoyé là-bas. C'est pour le corrompre, pour lui dire c'est ça. Et pourtant, il faut eɗen andi Ba Ousmane derrière UFDG wonno. Je le voyais souvent à Lambaye. Lambaye ko menen wonduno. Donc, je lui connais effectivement. Et o addi Ousmane Gawal, que tout le monde portait la confiance. Si tu vois sur les commentaires, je t'envoie souvent le nom de Ousmane Gawal. Je t'envoie souvent, mais tu n'interviens pas, tu parles même pas de lui. C'est-à-dire, si tawi kamɓe ɓe ton, wona affaire ethnie wonde waɗugol de. Mais on se regarde, on se fise au niveau des autres pays. C'est un pays qui a tous les atouts pour se développer. Mais si tawi woni hara quiconque vient, il est là pour un intérêt personnel. C'est-à-dire, quand on a dénoncé ɗum, d'autres même, hara ko fulɓe wayi ɗo amen kadi. Ko ɓen arata yenna ma, min, on m'a insulté à cause de toi. Min, sabu ma, min, ko mi dénonci, ko mi haali. Mi waɗi ɗum kadi, mi ƴettu ko waɗɗa, mi waɗi reflet entre an e ɓeyngu am min. Mi waɗi ɗum, goɗɗo goreejo am, ko yawɗo session Nicaragua on. Ko fempi Amérique, ko nena mo yenni. Imo yehi toon, baabe makko no maayi, héritage baabe makko, ko ɗum o wolori. Mo yehi toon, mo yenna la neene, ko neena ngo yenni, o naɓani neene gooto ɗamme. Min ni pourtant, tout ce qu'il dit, anndi neɗɗo, c'est-à-dire si tawi goɗɗo, même si tu n'es pas lettré, ɗa waawi yawde ko école, jannga, ronka faamude. Ɗa waawi wonde aɗa yaali école few, tu comprends tout ce qui se passe. C'est-à-dire, ni hannde, billahi, les Guinéens souffrent énormément. C'est-à-dire, mais quand tu es dans le pays, tu pourras pas voir. Mais quand tu es à l'égard du pays, il y a image la Guinée o. A taway no yurmi, a taway no yurmi haa feƴƴiti. C'est-à-dire, an ko wonɗa wolirde ɗo, c'est-à-dire, tout le monde, kala wonɗo pullo, woni soso, woni forestier, woni honɗum, si ɓe ƴetti ko wonɗa ko wolde o juste, si eux, ils comprenaient vraiment sur quel sens tu disais, c'est-à-dire, ɓe anndayno vraiment, c'est pas contre eux tu le fais. C'est-à-dire, an, tu n'as rien, fus ma, si bonanima ton, ko parce que ko a pullo, ko haali pular, ɗa haali pular. Hay si na fii fulɓe ɓen, hay, même si ko gaaleeji ɗin, ko amen, gara ko gaaleeji ara wonzoji ɗin. Si tawi woni kañum tigi ɗi anndi sur quoi tu es en train de parler, a tawa ɓe anndi tu dénonces les maux dont les Guinéens souffrent. Mais à l'interne, eux-mêmes, ils savent pas. C'est-à-dire, image Guinée on no kaani haa yurmi grand. Image Guinée on no kaani vrai, vrai, vrai. C'est-à-dire, aray ɗo sutena goɗɗo, ƴawra, jippora, waɗa ɗum ɗo. C'est-à-dire, même si na interdisugol ɓe yimɓe yaltayɓe ma yimɓe yahayɓe, ko yiyata ɓe publia ɗo, oɗo waɗama ɗum ɗo, Aliou Ba waɗama ɗum, oɗo waɗama ɗum. Mais personne, c'est-à-dire, les paroles sont plus que les actes, quoi, menés. Et pourtant, si c'est un pays développé, il faut que les actes soient plus que les paroles, quoi. C'est-à-dire, menen mi weltani ma grand. Yo Allah neeɓine, yo Allah okkor kala julɗo moƴƴo ko faala. Yo Allah firtani arsike ma, o haɓɓana ma gataji ma ɗin grand. Amin. Allah kadi wallu kala julɗo moƴƴo ko woniri. Et si la Guinée développe, ɗum ko ɓurata hannde nafude ɗum, nafitorde ɗum. Certainement, c'est les résidents de là-bas d'abord. Hay si na, hay si, même si nous, nous sommes out de là-bas, menen na ton mi woni. Mais toujours, mawɓe men ɓen no ton, hay si na mawɓe men, d'autres personnes, hannde, ɗa waawi dénoncer ɗum fii Mauritanie, ma dénoncer fii nokku goo. Mais sa yii, tu t'es ancré sur là-bas, c'est vraiment ce que, a faala, à ce que tu sois entendu par ceux dont tu envoies le message. Si a haali fii Eli Kamano, moi, je connais très bien Eli. Moi, j'ai fait ma toto, j'ai construit à la cimenterie, moi. Moi, je connais bien là-bas, je connais bien. Baouri, le premier ministre, lorsqu'il marchait à Lambaye, c'est-à-dire lorsqu'il était premier ministre, hein, j'étais trop étonné, min ko Allah waɗi wono haani, oɗo kadi ar mo fotano ɗum ado mayde. Sinon, Baouri, il a trop souffert. Mais si o ari ɗo kanko kadi, c'est-à-dire, ay wano o mo ɓe ƴettuno, par exemple, menen men hoolino vrai Espace FM. Comme men hoolino, c'est la personne qu'on a pris en Espace FM. L'autre là, qu'on appelle Junior Moussa Moïse. Le petit sire de Lamine Guirassy. Moussa Moïse. Moussa Moïse, effectivement. Moussa Moïse était venu là-bas, tout le monde portait confiance sur Moussa Moïse. Mais actuellement, on ne le voit pas. Quand il est venu, ko goreeɓe makko ɓen taw fermana radioji mum. Eh, grand, combien de fois an en yaha, iwa ko golle am min, C'est-à-dire, on, Moussa Moïse est entendu sous qui? Ko Lamine Guirassy, ɓaawo makko o anndaa. Mais on yehi tun ko ɗuma ton hannde ɓe fermi espace. Les Guinéens se voient où? Kamɓe ko honɗum woni ɓe jokki? Honɗum, qu'est-ce qu'ils sont en train de foutre? C'est-à-dire, no yurmi quoi, si a miijitike fii la Guinée. An tigi a munato hoore ma haa faltira jakkitangol. Wallahi billahi, c'est que, non, yo Allah wallu, yo Allah wallu leydi ndin, Allah walla kala julɗo moƴƴo. Mais anti grand, si boneeli ɗin ɗuuɗi e leydi ndin, ko Allah tigiri jarriboto leydi ndin ko boni. Sinaa ɗum, la Guinée, c'est pas un pays qui devrait être comme ça. Mais hannde tigi, si a yii Doumbouya kippe ɗon, mo udditi ɗon ko neeɓaali, ni mo udditi ko neeɓaali, mo waɗi empereur ɗon. Empereur nden ko wonirɗaa occupé a taway no jalbi. Bandi Guinée les Peuls, ko ɓuri kon ɗuuɗude ko école française ɗon, ko fulɓe ɓen grand. Sa ari ila école française, han ka Poro Marché. Sa iwri ila kippe, iwrugol Bambeto ala kippe ko rond-point. Ila ɗon continue à école française, ara han ka Poro ko marché. Ka Poro ko marché déjà ko fiimeɓe crack wonno. Si hay si bonbon na ɗum ko yaltani ɓe ton tricycle. Si ɗa e nder tricycle, a yi'a goɗɗo no wippi ɗon téléphone ma. Ma yi'a fiimuɗo crack no ari grand. Mo ƴetti juuɗe makko ɗen waɗi e nder paɗe. Imo jooɗi a sikka e boofoojo, arata boofo fus, sikka o toroto ma woni. No darorɗa mbahare ɓe jooɗi déjà nder ton, ɓe pifo téléphone ɓe naatira ton. Gendarmerie on kadi ko ka Poro ɗo woni. Sa ari a ndeɗo, si a wi ka Poro, hiɓe anndi réellement on ɓe fiimeɓe crack fof ko wonɗon ko étage ji ɗiɗi no ɓaawo ka Poro ɗon grand. Ko ɓe wiyata ɗon Taliban, bien avant que arde ka Poro, ko hoore pont ɓe mari ɗon base wiyeteeɗo Taliban. État on no suti ɗum. Ko état tu, ko la Guinée yiyata bar café no joɗɗina. Yimɓe no jooɗi, no yeeya noir, woola fenaande, tout ce qui ne marche pas. No ño'a, no discrimina yimɓe. Par exemple, Alpha, inneteeɗo Alpha, ɗi leyɗe Tombolia. On ko yennuɗo nena nde balɗe, juste pour me discriminer. C'est un ami. Il sait que o inna jo, c'est que mi waɗi voix ma. Tawa kanko ko daro yenna oti sur ça. Min ni, c'est que déjà toi, tu as intervenu, anga yenna ta goɗɗo. E mi haalanta blogueur de gooto yennumo. Ñelew, je l'ai appelé l'autre fois. Mi nani mo, a disco o yennira ma waɗiri lan ɗum, a waɗiri lan ɗum, mais je le laisse. Mais mi seli mo, tôt ou tard, min fotta e la Guinée, min e makko. Lan anndi loi alaa la Guinée, a yahata ɗo ina waɗa e mo plainte ma, ina waɗa e ɗum ɗo, e ɗum ɗo. Ko mi tori Allah mi ɗumanni, grand yo Allah ɓeydu barke ma. Lan anndi encore, ɗa mari yumma men, no acca men couleur du ko jogen barke grand, ɗum ɗon couleur du ɓeɓata en tant que du wuuri grand. Allah firta mo kala men arsike mo haɓɓanan kate. Donc, pour ne pas trop monopoliser la parole, grand, hara oti yo daro ɗo hannde quoi. Awa. Weltanike ma vrai. Merci mon nene, albarka. Merci vraiment. Ko Jogo, Amadou Jogo Bari. Ok, Amadou Jogo Bari. Grand. Merci beaucoup. Merci vraiment, grand. Bon, il y a tellement de jeunes talentueux guinéens qui nous suivent, la communauté guinéenne nous suit beaucoup. Il y a beaucoup aussi qui donnent raison à nos avis. E ko ɗum waɗi desuduɗen waɗugol ko wiyetee ko liberté de parole, hara mo kala waawa yewtude. Jonna avis ji mun ɗin kelɗi. Allô? Oui. On jaaraama. Ça va bien? Bien, oui. Ala toon? Yettude Allah. Marsude? Alhamdulillah. Non, so on heɗitoto lan, on ɗanninay téléphone on takko mon, parce que yimɓe buy no jentiti on, ko ɗum waɗi si miɗo ƴettude on. Ok. Ala toon? Alhamdulillah. Alhamdulillah. E, min mi faala lanndo on seeɗa quoi. Min lanndoto ɗon ka yimɓe ndaara ɓe lamɓe. Non, non, yimɓe ɓen fof, yimɓe Guinée fof. Awa, meɗen jenti. Waaw, o combat ɗo, ko combat Guinée ka, ko combat Sellu. Ok. Ko fii Guinée ka, ko fii Sellu. Ko ɗum faala lannaade. Ok. Après, parce que a yii si mi lani ɗum, e wondo wo, e UFDG. Ko neɗɗo. So yalti tun, ɓe ina on non ko bareeru. On non ko huɗaaɗo. Ko ɗum annila. Usman Gawal tawi mo waɗde combat fii UFDG, mo ko Sellu. Tawi ko neɗɗo, ko fuu, mo moƴƴi. Sen ɗo ni o alaa ton. Ɓe inni mo on no ko huɗaaɗo. Ɓaawri tamin, ɓaawri kadi tawi ko UFDG woni. Jooni o alaa ton, ɓe inni on non kadi ko huɗaaɗo. Ko faydi ko huɗaaɗo? Eh, miɗa anndi. Paykun Saare. Oh, miɗa jetti ma. Donc, ɗo e netta, anndi 2025 ɗo mi décidi mo kala yo ar yewta ko miiji kon. Parce que si mbeɗen no yewtude, Mo kala yewtay faamondire quoi. Si yewtaaka anndindirtaake. Voilà. Anndi sa wondi e Sellu, ka inde, ka ida moƴƴi quoi. Kadi an ida mari barke. Sa wonda e Sellu tun an, c'est fini pour toi. A faalaaka Gine. Ah, ok. Ah, min nani. A nani? Min nani. Oya kadi, Moutar Diallo. Tawi ko UFDG woni. No wallude Sellu. Ɗo e o yalti tun, ɓe fuɗɗi kadi yenude mo, on non ko huɗaaɗo kadi. O faalaaka Gine. Ka. Miɗen jenti yo. Voilà. E Pullo Fuuta ari, ha? Yimɓe sukkude combat on ko combat Gine, naa ko combat Sellu tun. Naa fii Sellu tun. Sellu iway ton.